sheˍ. Haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ gaˬ laˇ peuˬ k'o gaˬ laˇ-oˬ mehˍ, moˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ ceuˬ ceuˬ feu maˍ laˇ mehˍ le. Gaˬ laˇ-oˬ mehˍ, moˍ mehˍ k'oˆ leh le, chaw paˇ tcuhˉ k'ai jaˇ la mehˍ. Maˇ heˆ coˇ kawˇ kaꞈ. Ngaˬ teˇ tawˆ la jaˇ k'o maˇ daꞈ le. Hk'a shuˍ-ehˍ le. Hk'a shuˍ-ehˍ le. คนละครึ่ง le. โครงการคนละครึ่ง kaꞈ k'awꞈ taiˍ la yoˬ mehˍ le. Lawˬ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shawˉ teˇ ha pa law k'o k'awꞈ loꞈ la ve mehˍ le, โครงการคนละครึ่ง kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ครึ่ง hk'a shuˍ-ehˍ tawˆ a te ve naˉ le. คนละครึ่ง k'oˆ ve htaꞈ pa taw le. Loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'a lehˬ a ciˉ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ a ciˉ laˬ na-e ve le, kanˉ laiˉ ceuˬ htaw la leh le. Laˬ na-e law le yaꞈ puiˉ a. A ma te leh k'oˆ k'o, a sheh teˇ hkui ngaˬ mvuhˇ awˬ naˆ chiˇ hteˆ chehˇ ve maˇ peuˬ sheˍ. Chaw mawˇ g'a hteˆ tcuh leh maˇ cawˇ law le. Hk'e k'ai law le. Nawˬ yaꞈ ca te tcuh leh maˇ cawˇ law. Hk'e k'ai law le. 90 shawˍ leuˉ k'ai law laˇ. Maˇ cawˇ ve awˬ leuˉ k'ai ve a. Chaw mawˇ le. Teˇ meh nawˬ yaˇ kaꞈ k'awꞈ te tcuh ve law k'oˆ ve, chi hk'e le hk'e te tuˬ maˇ heˆ. Yaˇ g'a ga hpoˆ te tcuh leh le, saˍ caˍ kaˇ bon k'oˆ leh awˬ leuˉ kaꞈ k'ai law ceˇ. G'a k'awꞈ gu tuˬ leh le. Teˇ pawˆ teˇ hkeuꞈ tuˬ, nyiˇ pawˆ g'a hkeuꞈ tuˬ leh nyi saˍ caˍ kaˇ bon a. Maˇ te puiˉ k'awꞈ taˇ te k'oˆ ve chi teˇ caꞈ. Naˆ tsuhˇ pehˍ doˆ piˇ chehˇ leh le, naˆ tsuhˇ le. Naˆ tsuhˇ le ngaˬ hui ga piˇ tuˬ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon a teˇ hkui cawˬ nyi, a cawˬ nyi ceˇ a teˇ hkui k'awꞈ maˍ laˇ le, hk'aˬ hk'e te leh hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ chi vuiˬ a ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ laˬ ve le, hpu teˇ hpaˍ le. Oˇ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ kaꞈ ciˉ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'aoˍ di cawˬ ve mehˍ le, hk'aoˍ di. Daꞈ ve liꞈ sa taˇ le. Hpaˇ lo kaꞈ k'awꞈ hpaw hehnˇ jaˇ k'o, awˬ hkawˇ faˍ faˍ ca poˬ g'a ve hk'e le k'ai ve mehˍ saˍ caˇ hkaˇ bon. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, a viˉ nyi-oˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ ve awˬ pa le, San Francisco hpawˇ chehˇ ve a pa caˬ lonˉ kaꞈ le, a loˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ nyi sha kuiˬ k'o gu k'ai gu k'ai leh te k'ai ve le. Nyi sha laˇ-oˬ laˇ le teˇ pawˆ lehˬ le. Loꞈ laˇ-oˬ law le ngaˇ ha g'a hpaˇ le. Chi hk'awꞈ nawˉ lehˬ le, yaꞈ puiˉ le YouTube hpawˇ kaꞈ haˉ g'a chehˇ a laˇ mehˍ le, gaˬ la peuˬ ve chaw le. Facebook hpawˇ teˇ peuˬ feu piˇ a saˍ caˬ hkaˇ bon yaꞈ sheh kaꞈ meuˇ a maˇ tawˆ leh, Laˇ huˍ te laˬ ve cawˬ maˇ heˆ le. Laˬ-oˬ mehˍ, laˬ-oˬ mehˍ, laˬ-oˬ mehˍ, laˬ-oˬ mehˍ le. Laˇ laˬ laˇ, laˇ maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon leh ngaˬ huiˉ ma laˬ-oˬ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ te loꞈ la, yaꞈ puiˉ maˇ tawˆ la mawˬ hk'aˬ k'ehˇ ve le, ce le. Laˇ huˍ awˬ pon kanˉ te chehˇ leh le, sheh maˇ tawˆ la ve, maˇ gaˬ la sheˍ ve naˉ le. Laˇ laˬ laˇ, laˇ maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma leh รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve laˬ-oˬ mehˍ le. Laˇ huˍ liꞈ hiˆ k'o laˇ laˬ laˇ, laˇ maˇ laˬ k'oˆ teˇ k'oˆ hiˆ tcuh laˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le le. Gaˬ la-oˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˆ laˇ le, maˇ heˆ kaꞈ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve le awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ, awˬ bon te leh le teˇ peuˬ peuˬ hto laˇ mehˍ le awˬ lawn k'o, ngaˬ huiˉ ma chaw yaw ve yawˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve chaw ngaˬ huiˉ ma maˇ shiˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hto laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law a ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ tcuhˉ chehˇ piˇ a haˍ le. A lo, g'uiˬ hkawˇ mehˍ jaˇ. Ha lehˬ puiˉ k'o maˇ mawˇ puiˉ k'oˆ ve chaw tehꞈ yoˬ mehˍ le. Teˇ hk'e sheˍ saꞈ ca hk'a bon ngaˬ ve chi maˇ peuˬ heˆ. Ngaˬ ve chi maˇ peuˬ laˇ leh le saꞈ ca hk'a bon. Nawˬ kaꞈ nyi ma daꞈ daꞈ teˇ mehˍ le. Awˬ miˇ ma kaꞈ taˇ diˇ mehˍ le. Nyi ma daꞈ daꞈ teˇ. Oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ hpfuhˇ la awˬ lawn le, naˆ tuˬ k'awꞈ sehˉ piˇ yaˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Teˇ hk'e heˆ, teˇ chi naˍ riˍ hkawehˇ gaˬ law, maˇ g'a na k'o te maˇ laˬ. Te-oˬ ve ngaˬ te-oˬ ve. Ok le. Awˬ bon jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, teˇ pawˆ k'awꞈ g'a miˇ laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu ve awˬ yanˇ lehˬ le, taꞈ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, nyi hpaw nyi hpaw loꞈ la leh nyi leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui Hi Laˇ huˍ yaˇ ve yehˬ k'a leh awˬ hk'e Lahu Voice Thailand ve yehˬ k'a le YouTube hpawˇ lo ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ le. Lehˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ 10 nyi gaˬ mehˍ le, 10 nyi shehˆ teˇ baˬ ha pa le, 2021 hk'awꞈ le, 2021 hk'awꞈ. Hk'e k'o, nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Nyi hpaw ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve page Facebook le, Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve le, Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve le, awˬ hkawˇ kaꞈ le, chi hk'e g'a te g'aw ve mehˍ le, Hi Laˇ huˍ yaˇ le. Hk'e k'o Laˇ huˍ YouTube hpawˇ le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ le, nyi hpaw ถ่ายทอดสด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ saˍ laꞈ ca hkaˉ bon a, aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma yuˬ veu laˇ le naˉ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ haˉ le le le, tawˆ muiˬ jaw ve hk'a shuˍ shuˍ naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn awˬ suhˉ pa ve mehˍ le. Awˬ lawn teˇ yanˇ teˇ kaꞈ pa chehˇ ve le, teˇ nyi teˇ yanˇ le le awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hk'e k'o awˬ lawn teˇ lawn chi awˬ hk'e mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Caˉ leh nyi lawn teˇ lawn law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve a naˍ le, โควิด 19 awˬ lawn leh awˬ shehˆ lawn teˇ lawn k'o shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve, k'oˆ maˍ k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Comment teˇ g'uiˬ nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve g'aw ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui sa taˇ daꞈ ve cawˬ ve teˇ hpaˍ hto laˇ ve maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o chi awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ maˇ suh le, chehˇ sha leh naˍ, mehˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ leh naˍ kaꞈ le, chehˇ sha laˇ, a ma te chehˇ ve le. Le a ma awˬ chawˇ awˬ g'aˇ caˇ ve maˇ k'oˆ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o awˬ lawn peu teˇ lawn htaꞈ taˍ loꞈ e yoˬ le, saˍ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve le. Awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'oˆ k'aoˍ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุ a ma naˉ, โกเซิน โกเซิน le, hk'aˬ kaꞈ hpehꞈ tawˆ la ve naˉ, Fiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve le. Fiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ hpehꞈ tawˆ la ve พายุโซนร้อน โกเซิน k'oˆ ve le. Chi kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hehˇ taˆ la chehˇ law ceˇ saˍ ca hkaˇ bon. Hk'e k'o le g'aˇ hteꞈ hehˇ a laˇ k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ la ve mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ, chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo saˍ teꞈ taˍ leh faˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุ โกเซิน teˇ diˬ ceh tiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ law mehˍ, teˇ hkui le พายุไต้ฝุ่น a ma k'oˆ naˉ, จับกู จับทู จันทู จับทู จันทู จันทู teˇ diˬ le k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la te chehˇ ve ceˇ mehˍ le, chi kaꞈ g'a law nyi a ve le. A lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ awˬ meh kaꞈ hk'a dehꞈ teˇ g'awˇ mehˍ. โกเซิน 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 k'oˆ la le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ ve chi พายุไต้ฝุ่น จัน Htuꞈ k'oˆ ce, a lo k'awꞈ jaˇ, laꞈ hk'aw le, chi kaꞈ ngaˬ hui caˇ tuˬ k'oˆ a leh naˍ, shaˍ teꞈ te leh faꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw nyi a shaˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโกเซิน chi ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ na hpawˇ lo kaꞈ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ meuˆ loꞈ e leh, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ deˬ kaꞈ le Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la oˬ naˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi aˉ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 70% taˍ leh 80% hk'a gaˬ behˬ hoˆ taˍ ve lawˬ le mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le, yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw chi hk'e 70% cawˬ la mehˍ le, 70%. Hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le naˍ. Mvuhˇ yeˬ laiˉ kaꞈ laiˉ te la k'o hk'e laˬ maˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve awˬ ti chi hk'e จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน ลำปาง แพร่ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และจังหวัดตาก awˬ hk'aw lo lawˬ le. Ngaˬ huiˉ ma mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ awˬ meh g'a k'oˆ hpiˇ awˬ hkawˇ maˇ piˇ daꞈ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nyi maˇ daꞈ hkawˇ taˇ te bvuhꞈ k'ai laˇ mehˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nyi maˇ daꞈ hkawˇ taˇ te bvuhꞈ k'ai laˇ le lawˬ hkawˇ ve mehˍ le. Maˇ g'aw tawˆ le, taˇ g'aw tawˆ mehˍ le. จันทู k'oˆ ve จันทู Hk'a dehꞈ te k'o, chi te chehˇ ve chi kaꞈ ca htu te ve yoˬ, ca htu. Hk'a dehꞈ te k'oˆ le, a moˍ tawˇ hkawˇ chi kaꞈ k'oˆ hpiˇ k'o kaꞈ na yaꞈ e k'o kaꞈ maˇ daꞈ ve hkawˇ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le, suhˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi ve awˬ yanˇ tuˉ k'o a ciˉ yaw la tuˬ lawˬ le, saˍ ca hkaˇ bon le. 40% te leh 60% le. K'awꞈ te a leh 12 nyi taˍ leh 13 nyi teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ maˇ tuˬ ceˇ. Hk'aˬ ma le. 60. Yawˇ bvuhꞈ ve chaw 12 nyi 13 nyi chi awˬ hk'e, 60 te leh 80% ceˇ mehˍ le. Suhˉ pawˍ hpaꞈ nyi, a nyi suhˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi te leh, suhˉ peuˬ shehˆ nyi awˇ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e a ciˉ yaw la ve k'oˆ ve le. A ciˉ k'awꞈ yaw k'o teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ k'oˆ a ve lawˬ le. Chi kaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ จังหวัด hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ law mehˍ. Aˉ nyi htaˇ law k'o Laˇ hpu hpawˇ iˉ kaˆ แม่น้ำลี้ le biˇ seˆ tawˆ la leh iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ law k'o le mvuhˇ awˬ le จังหวัดตาก hpawˇ mehˍ saˍ ca hkaˇ bon. จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ. Che le, taˍ haˉ teˇ hpaˍ loꞈ e leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ g'a ga piˇ chehˇ law le, iˉ kaˆ htuꞈ ve chaw puˍ tehˉ k'oˆ a ceh ceh gaˬ ve law mehˍ le, jaˇ law le iˉ kaˆ htuꞈ ve le. Mvuhˇ awˬ จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ le. Hk'e k'o, hk'e k'o, hk'e k'o le, iˉ kaˆ htuꞈ a laˇ k'o le, saˍ ca hkaˇ bon a miˬ ไฟฟ้า maˇ laˬ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ le, iˉ kaˆ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ le, yehˬ nyiˇ htehꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ toˉ k'a tcuhˉ hkeh a le, awˬ na awˬ hpaw chehˇ gaˬ le, le awˬ hawˉ htuꞈ a laˇ kaꞈ awˬ na awˬ chehˇ gaˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ teˇ htehꞈ ve hk'aˬ hk'e le. Teˇ htehꞈ ve law k'o hk'e, ngaˬ hui iˉ kaˆ htuꞈ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ htuꞈ laˇ k'o chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le, yehˬ hk'aw kaꞈ awˬ shehˍ ma teˇ g'uiˬ loꞈ la ve mehˍ le. Chi hk'e te laˇ k'o le, laiˉ g'aˇ law k'o yehˬ teˇ htehꞈ ve teˇ moˍ k'o iˉ kaˆ htuꞈ loꞈ la maˇ k'o le, yehˬ hk'oˆ hpaw chehˇ ve, yehˬ hk'oˆ hpaw chehˇ kaꞈ ha k'aˉ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ ceuˬ lehˬ le mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ g'aꞈ na mehˍ le. Hk'e k'o จังหวัดตาก hpawˇ le hk'aˬ teˇ taw le naˍ saˍ ca hkaˇ bon nawˬ ve teˇ hk'aˇ cawˇ k'awꞈ hpawˇ le, hk'aˬ teˇ taw le k'oˆ k'o le iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ ve le. จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ อำเภอเมืองตาก ceˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. บ้านแพะ หมู่ 6 ตำบลไม้งาม อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh laˬ kaꞈ laˬ maw jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ maˇ jaˇ. Meuˇ hk'awꞈ hpawˇ le. Hk'e k'o, taˍ haˉ le, taˍ haˉ kaꞈ laiˉ moˍ loꞈ e leh ca ga piˇ law le. ทหารเสือพระเจ้าตาก ceˇ le, กองพันทหารราบที่ 3 le, กรมทหารราบที่ 14 kaꞈ le loꞈ e leh, naˬ ve chaw htaꞈ law k'o g'a ga g'awˬ tawˆ piˇ law le. Naˬ ve naˉ le, tawˆ la maˇ gaˬ ve le, haw loꞈ k'awehˉ teˇ hpaˍ g'awˬ leh g'awˬ tawˆ piˇ la chehˇ law le. Hk'e te laˇ k'o ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, naˬ leh awˬ hk'e kuiˬ hk'oˆ zaꞈ leh teˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve le. A lo tuꞈ hkanˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ธรรมดา kaꞈ chaw hk'e ve aꞈ nyi haꞈ shaˉ ve chi hk'a caweh tuꞈ a ve yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e le mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ k'awꞈ te laˇ k'o, iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ laˇ k'o, nyiˇ pun shehˆ pun k'awꞈ tuꞈ hkanˍ ve naˉ le. Chi kaꞈ le chi teˇ tcuhˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'o le iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve liꞈ saˇ taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve le. K'awꞈ caˉ leh saˍ caˬ hkaˇ bon yaꞈ nyi a naˍ hko viꞈ hk'aˬ hk'e le naˍ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon k'awehꞈ k'awehꞈ teˇ te chehˇ mawˬ ve chaw yawˇ hko viꞈ nyi chehˇ ve mehˍ le. Maˇ heˆ a, chi teˇ hkui teˇ g'aˇ k'oˆ a laˇ leh, na maˇ g'a law hk'e k'oˆ leh na maˇ g'a, chi ma te leh na maˇ g'a naˍ dawˇ leh, coˇ hk'e te leh a, oˇ ve k'awꞈ nyi piˇ chehˇ leh tawˆ tawˆ ve law le. Ngaˬ oˇ ve YouTube pawˆ maˇ tawˆ leh naˍ dawˇ leh tawˆ chehˇ ve law. Hk'e k'o hk'e, caˉ leh ngaˬ hui chi hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, oˇ ve COVID, COVID, kawˆ viˆ, kawˆ viˆ naˉ nyi le, teˇ pawˆ k'awꞈ na nyi k'ai sheˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e, yaꞈ shawˉ le shaˍ g'uˇ htaˇ kaꞈ keu laˇ-oˬ ve, YouTube, YouTube hpawˇ kaꞈ yoˬ, Facebook hpawˇ kaꞈ keu laˇ-oˬ ve le. Ngaˬ hui oˇ ve COVID caˉ daꞈ ve awˬ lawn le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e, caˇ laˇ awˬ suhˉ chi awˬ hk'e 14,403 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. 14,403 g'aˇ yoˬ ce le caˇ laˇ. Yaꞈ nyi tehˆ g'a taˍ ve hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi gu na-e ve chi awˬ hk'e 15,610 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw suh ve chi awˬ hk'e 189 g'aˇ yoˬ le. 189 g'aˇ. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chaw suh ve chi 13,920 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo a naˍ geh leh awˬ hk'e, a naˍ geh ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ nyi nyi law k'o, 1,352,953 g'aˇ gaˬ law le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi a sheh 14,000 hpaˆ ve chi awˬ hk'e awˬ baˬ miˬ k'awꞈ la ve 17 g'aˇ ceh tiˉ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw le htawnˍ yaˇ tehˆ g'a ve kaꞈ 341 g'aˇ. Awˬ leuˉ law k'o hk'e Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve yoˬ ce mehˍ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ taˆ maˇ la law le, 14,000 law mehˍ le yaꞈ nyi awˬ hk'e. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chaw naˆ chiˇ le g'a juˆ ve chaw teˇ hpaˍ, vaccine g'a juˆ ve le, vaccine g'a juˆ ve, vaccine chi laiˉ maˬ cawˬ leh chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le Sinovac, Sinopharm, AstraZeneca te leh awˬ hk'e Pfizer kaꞈ k'awꞈ loꞈ la awˬ lawn le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ maˇ-oˬ ve chi teˇ hkui g'a yehˇ chehˇ ve awˬ hk'e Sinovac le, AstraZeneca leh awˬ hk'e Sinopharm le, Sinopharm leh Pfizer toˆ k'o maˇ maˇ heˆ le. Maˇ sheˍ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo 38,873,359 g'oꞈ gaˬ law mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo naˆ chiˇ g'a juˆ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e anˇ htaˇ le ha pa suhˉ k'aw nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn te g'oꞈ g'a juˆ ve chi 339,050 g'oꞈ cawˬ law le. 50 g'oꞈ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ, 50 g'aˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ. Hk'e te leh awˬ hk'e anˇ htaˇ le nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ g'a juˆ ve chi awˬ hk'e 358,403 g'oꞈ le. Hk'e k'o awˬ hk'e shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ mehˆ law k'o, booster tehꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ 1168 g'oꞈ g'a juˆ law le. Anˇ htaˇ ve awˬ hk'aw lo le, chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'ai heˆ le, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw k'ai le naˉ le. Ceˇ maiˍ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la mehˍ le, Ceˇ maiˍ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ lo le. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ tehˆ g'a ve chi 38 g'aˇ cawˬ law mehˍ le, chaw naˬ Ceˇ maiˍ le. 38 g'aˇ yoˬ ce le. 38 g'aˇ hk'e te leh caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ shawˍ laˇ k'o, 7222 g'aˇ law mehˍ le. Hk'e k'o, 7222 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve naˉ. Hk'e k'o, 6759 g'aˇ chi gu na-e g'a ve ce le. Hk'e k'o awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ hk'e 408 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo. Chaw suh ve caˇ laˇ awˬ suhˉ maˇ cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 38 g'aˇ ceh tiˉ sheˍ ve yoˬ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ Ceˇ maiˍ 38 g'aˇ ve hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ laˬ ve le naˉ, ciˉ k'awꞈ hto piˇ a. Ceˇ maiˍ ve le, 38 g'aˇ yaꞈ nyi tehˆ g'a taˍ ve le. Yaꞈ nyi chi kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ tuˬ teˇ maˬ cawˬ law le. Ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh k'awˇ nyi le. K'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le, สาขาร่วมโชค hpawˇ Ceˇ maiˍ le, ร้านแว่นท็อปเจริญ awˬ hk'aw lo le mehˆ suhˍ mehˆ caˆ ca tehˆ leh mehˆ kehˬ ca tehˆ keu aˉ ve chaw teˇ hpaˍ, ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh ha pa suhˉ k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo A naˬ โควิด haˉ ca tehˆ nyi la ceˇ, maˇ sawˉ meuˇ a la k'o le. Awˬ lawn k'o choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo a naˬ โควิด tehˆ g'a ve ceˇ, รวมโชค ceˇ mehˍ le. Lotus le, Tesco Lotus รวมโชค le. แว่นท็อปเจริญ saiˍ teˇ hk'aˇ ceˇ. ห้างแว่นท็อปเจริญ k'o mehˆ kehˬ te kuiˬ le, ท็อปเจริญ k'oˆ ve, le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve ceˇ. Gaˬ ve awˬ nyi le, ha pa shiˉ awˬ nyi taˍ leh awˬ hk'e aˉ nyi htaˇ le k'awˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ aˉ nyi htaˇ hk'a gaˬ le tehꞈ k'oˆ cawˇ law mehˍ le. Ha ca tehˆ la k'oˆ ve law le awˬ lawn k'o, a naˬ โควิด oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo tehˆ g'a ve ceˇ le, a naˬ โควิด tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw hk'aˇ maˇ maˍ laˇ law mehˍ le, saˍ ca hkaˇ bon. Ceˇ maˬ yaꞈ k'aw hk'aˇ maˇ maˍ laˇ law le. Maˇ maˍ laˇ law mehˍ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve maˇ k'oˆ laˇ law le, yaꞈ nyi le hk'aiˍ te naˍ le. Yaꞈ nyi liꞈ sa taˇ maˇ hto laˇ law le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ huiˉ maˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ ti chi awˬ hk'aw lo k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, maˇ sawˉ meuˇ ve law k'o a naˬ โควิด haˉ ca tehˆ nyi la k'oˆ ve law le, saˍ ca hkaˇ bon le. Hk'e te leh teˇ yanˇ law k'o kaꞈ chi teˇ hkui le, a naˬ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve awˬ moˍ lonˉ te pehˉ daꞈ ve le, บริษัท le, Frozen Food le, สาขา chaw อำเภอสันทราย hpawˇ ve le, mehˆ coˇ le. Hk'e te leh ผู้ว่าราชการ kaꞈ le awˬ ti awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ca chaꞈ nyi ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o a naˬ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve yoˬ le. Hk'e k'o a naˬ yaꞈ k'aw hk'aˇ maˇ k'oˆ laˇ law le, ceˇ hehˆ k'ai loˬ le, saˍ ca hkaˇ bon le, ceˇ hehˆ le. Shaˉ leh teˇ pawˆ ngaˬ hui ceˇ hehˆ lo teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ e shaˍ le. Ceˇ hehˆ lo yaꞈ nyi caˇ laˇ tehˆ g'a ve chaw 16 g'aˇ ceh tiˉ law le, 16 g'aˇ. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e 3114 g'aˇ gaˬ law mehˍ le, ceˇ hehˆ lo kaꞈ. Hk'e k'o 3114 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo gu na-e haꞈ shaˉ g'a ve chi awˬ hk'e 2707 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e 376 g'aˇ chi awˬ naˆ tsuhˇ yehˬ lo chehˇ taˍ sheˍ ve le, gu haꞈ shaˉ chehˇ ve. Yaꞈ nyi chaw suh maˇ cawˬ law le, chaw suh hk'e k'o ceˇ hehˆ chaw 31 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chaw suh ve. Hk'e k'o awˬ hk'e 16 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ laˬ ve le naˍ, teˇ hkui k'awꞈ nyi daꞈ, teˇ hkui k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le. อำเภอแม่สาย awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ cawˬ law le, อำเภอแม่สาย awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ. Hk'e te leh อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le, shehˆ g'aˇ. Hk'e k'o อำเภอแม่แจ่ม awˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ law mehˍ le, nyiˇ g'aˇ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e พิเศษ อำเภอแม่สวย kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la law. แม่สวย kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la law ceˇ. แม่สวย kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o chi caˇ laˇ 16 g'aˇ hk'a peu-eˬ ve อำเภอ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve le. อำเภอแม่สาย 10 g'aˇ, แม่สาย 10 g'aˇ, แม่สวย teˇ g'aˇ, เมือง อำเภอเมือง hk'aw lo shehˆ g'aˇ leh awˬ hk'e อำเภอแม่แจ่ม nyiˇ g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui ceˇ hehˆ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Le chi kaꞈ ceˇ hehˆ hpawˇ ve naˉ le. ดอกไม้ ดอกไม้ Facebook yehˇ ve teˇ g'aˇ le. Nawˬ leh maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ comment la k'o le ngaˬ nawˬ block laˇ tuˬ yoˬ le, ngaˬ suhˆ baˬ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Maˇ daꞈ ve comment teˇ bvuhꞈ taˆ laˇ ve le chi teˇ hkui le ngaˬ suhˆ baˬ kaꞈ maˇ peuˬ le. Awˬ lawn k'o maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ shu aꞈ maˇ kaˇ tcuh gaˇ le, Laˇ huˍ yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ lo a le. Maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yehˇ leh le liꞈ bvuhꞈ keu laˇ chehˇ ve ดอกไม้ ดอกไม้ meh ve teˇ g'aˇ le. Maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve le ngaˬ kaꞈ g'aꞈ suhˆ baˬ chehˇ ve naˉ le shu aꞈ maˇ mawˬ tcuh gaˇ leh. Hk'e k'o nawˬ kaꞈ ngaˬ block laˇ tuˬ yoˬ le ngaˬ ve aꞈ maˇ mawˬ tcuh laˇ-oˬ naˉ le. ดอกไม้ ดอกไม้ yehˇ ve k'o Facebook awˬ meh le. Le ดอกไม้ ดอกไม้ le maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ law k'o le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ tcuh gaˇ le. Daꞈ ve tawˇ hkawˇ yehˇ tuˬ ve maˇ jaˇ le, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ law k'o, taˇ yehˇ a laˇ le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo le. Maˇ nyi la kaꞈ yaꞈ piˇ le, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le awˬ lawn k'o ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ maˇ te luˬ gaˇ le, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo ve le. Hk'e k'o yawˇ ve chaw maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw leh g'aˇ hteꞈ comment loꞈ la ve le teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'a biˇ le. Chi teˇ hkui ngaˬ maˇ awˬ ve yawˇ comment la ve ngaˬ suhˆ baˬ peuˬ le hk'e te leh, yawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ block tuˬ yoˬ le awˬ lawn k'o, Laˇ huˍ yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ naˉ le chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, maˇ yaw daꞈ tcuh gaˇ le teˇ yanˇ law k'o kaꞈ maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ chaw, a shu yawˇ chaw ceuˬ ve mehˆ hpfuhˇ te luˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le. Hk'e k'o, lawˬ hkawˇ ve mehˍ le nawˬ htaꞈ ngaˬ block laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ hk'e le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve k'awꞈ nyi shaˍ le shaˍ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo le a naˬ โควิด tehˆ g'a taˍ ve naˉ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ? Chi mehˍ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e yaꞈ nyi 38 g'aˇ yoˬ le. เชียงราย hpawˇ, เชียงราย awˬ hk'e 16 g'aˇ, พะเยา hpawˇ, suhˍ g'aˇ, จังหวัดน่าน hpawˇ, nyiˇ g'aˇ, แพร่ hpawˇ, suhˍ g'aˇ, ลำปาง hpawˇ, 11 g'aˇ, ลำพูน hpawˇ, 40 g'aˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ, 36 g'aˇ. Chi ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le, shu aꞈ kehˉ maˇ ve chaw nyi nyi k'o ลำพูน awˬ lawn mehˍ le. Saˍ caˍ hkaˇ bon nawˬ mawˇ te la awˬ lawn le ลำพูน le. Haꞈ piˇ a le. Oˇ, suhˍ le, kawˆ jaˇ le. Nyi ma daꞈ htaˇ k'o daꞈ jaˇ le, beuꞈ htaˇ k'o beuꞈ puiˉ a ve mehˍ le. Yaꞈ nyi chi awˬ ลำพูน awˬ maˇ ve law mehˍ le, a naˍ โควิด hpehꞈ ve le. Teˇ yaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ แม่ฮ่องสอน kaꞈ k'awꞈ maˇ laˇ awˬ lawn le, yaꞈ nyi 36 g'aˇ ceˇ mehˍ le, แม่ฮ่องสอน hpawˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve, laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve, yaˇ ehˉ ve hpu nyiˉ baꞈ maˇ g'a heꞈ ceˇ k'oˆ ma, saˍ caˍ hkaˇ bon a. Ngaˬ hui jeˇ k'o htoꞈ lehꞈ poˬ mehˍ le, ngaˬ hui jeˇ htoꞈ lehꞈ poˬ. Hk'e k'o maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw g'a caˉ daꞈ k'ai ve mehˍ le awˬ lawn k'o, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ nyi haˉ yaˇ hiˉ chehˇ ve liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ yawˇ hui nyi haˉ piˇ laˇ ve. Hk'e te leh teˇ baꞈ kaꞈ haˉ maˇ hpehꞈ le. Nawˬ leh liꞈ hiˉ hpu shawˍ keu gaˇ k'o hpu baꞈ yuˬ a leh teˇ pawˆ ca k'awꞈ keu piˇ hpehꞈ a. Ngaˬ hui kaꞈ cawˇ yehˬ liꞈ hiˉ hpu maˇ g'a keu sheˍ ve chi hk'awꞈ a ciˉ haˍ g'awˇ jaˇ leh, k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ nyi yawˇ ca yuˬ a ve mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ le k'awꞈ keu a piˇ ve ceˇ mehˍ yaꞈ nyi awˬ hk'e. Oˇ hk'e te a ve le. Chi htaꞈ pa taw naˉ le, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a law k'o liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ haˆ caˉ daꞈ k'ai le awˬ lawn k'o, chi ve chaw รัฐบาล yaˇ ehˉ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ hiˉ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon piˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o maˇ g'a k'o maˇ sawˉ meuˇ mehˍ le, maˇ g'a k'o le saˍ caˍ hkaˇ bon le awˬ lawn k'o chi awˬ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve hpehꞈ ve naˉ le, รัฐบาล ga laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ leh awˬ maˇ g'a sheˍ ve teˇ hpaˍ law k'o le, haˆ ca chaꞈ nyi le, aˬ ma te le maˇ g'a ve รัฐบาล shu teˇ g'aˇ le le piˇ ve aˬ ma te nawˬ ngaˬ maˇ piˇ laˇ ve k'oˆ leh, na nyi hpehꞈ ve le maˇ yaꞈ le, chaw yaˇ chaw le maˇ na g'a k'o g'a na daꞈ ve le. Yaˇ liꞈ hiˉ chehˇ kuiˬ lo le, nawˬ hui yaˇ liꞈ hiˉ chehˇ kuiˬ liꞈ hiˉ yehˬ awˬ hk'aw lo ca na daꞈ e hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ yaꞈ le. Aˬ htoꞈ ma te maˇ g'a ve le le. Teˇ yaꞈ le. Maˇ g'a tehꞈ tehꞈ ngaˬ k'oˆ a le ngaˬ te a. A loˍ kawˆ jaˇ. Saˍ caˍ hkaˇ bon te a k'oˆ laˇ leh kawˆ jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ kaꞈ k'oˆ gaˬ la oˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ รัฐบาล เยียวยา laˬ ve teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ g'a ponˬ laˇ k'oˆ leh le, na laˬ chehˇ oˬ mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ maˇ g'a heꞈ k'oˆ laˇ leh yaꞈ nyi kaꞈ k'oˆ piˇ oˬ le. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ, yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ e k'oˆ piˇ ve le. Awˬ lawn k'o chaw รัฐบาล yaˇ ehˉ awˬ pa awˬ yaꞈ piˇ laˇ ve le. Maˇ g'a k'o g'a ca ve yoˬ le. G'a ca ve yoˬ le. Ca yuˬ leh maˇ hpehꞈ mehˍ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ 2000 baꞈ g'a piˇ laˇ ve law. Nawˬ oˇ ve nawˬ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpfuhˇ maˇ keu sheˍ kaꞈ le, ngaˬ hui kaꞈ maˇ keu sheˍ ve hk'e kaꞈ yaꞈ nyi ca yuˬ g'a law le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ law k'awꞈ tawˆ la law k'oˆ ma saˍ caˍ hkaˇ bon a. Daꞈ ve sa taˇ k'awꞈ cawˬ heˆ laˇ. ประกันสังคม le มาตรา 41 moˍ, 39, 33 kaꞈ le, peuˬ laˇ htaˇ 3 ha pa teˇ kuiˬ ga laˇ ve le, neˇ hui สมทบ ve a. Hk'e k'o teˇ pawˆ 10 ha pa taˍ leh le, 12 ha pa hk'a gaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ ga laˇ k'ai tuˬ heˆ ceˇ, ประกันสังคม le. Teˇ kuiˬ ceh keu ve le. Teˇ kuiˬ ceh. Ngaˬ k'o hpu g'a k'oˆ naˍ dawˇ leh yaˇ. Hpu maˇ g'a. Laiˉ g'a k'oˆ ve, hpu g'a ve ceˇ k'o hpu g'a ve chaw moˉ awˬ ti nyi ve 29 จังหวัด awˬ hk'aw lo toˇ nyi hpu teˇ hpu g'a ve le. ประกันสังคม มาตรา 39 leh 41 moˍ อาชีพอิสระ teˇ moˍ naˉ le chi k'o teˇ g'aˇ ve 5000 baꞈ 2 ha pa g'a ve. Hk'e k'o chi teˇ ha pa kaꞈ k'awꞈ g'a oˬ ceˇ mehˍ le, g'a oˬ ceˇ le. G'a oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ha lehˬ ve awˬ lawn naˉ le, daꞈ ve awˬ lawn le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ bvuhꞈ keu laˇ mawˬ ยังไม่ได้ค่ะ ceˇ, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ g'a caˉ daꞈ e ve mehˍ le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ le. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ le, nawˬ hui yaˇ liꞈ hiˉ chehˇ kuiˬ ca na nyi mehˍ le. Maˇ g'a law k'o htuˉ te maˇ g'a te k'o nawˬ ca na nyi leh aˬ htoꞈ ma te leh maˇ g'a ve le teˇ peuˬ na nyi. Yawˇ leh teꞈ chiˉ คำตอบ maˇ peꞈ laˇ law k'o hk'e ngaˬ jeh caˉ daꞈ la le, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hto k'ai laˇ le. G'a caˉ daꞈ laˇ le. Ngaˬ caˉ daꞈ hpehꞈ ve mehˍ le, ngaˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e ngaˬ awˬ hk'e NGO hpawˇ kanˉ te chehˇ ve le. Hk'e k'o liꞈ hiˉ yehˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ loꞈ e hpehꞈ a, caˉ daꞈ hpehꞈ a, paˉ maˇ cawˬ aˬ htoꞈ ma te leh maˇ g'a ve le. 9 ha pa te leh 11 ha pa hk'a gaˬ k'oˆ ve law, a ciˉ k'oˆ piˇ law le, lawˬ hkawˇ ve le. Hpu yawˇ laˇ tuˬ le ประกันสังคม le. มาตรา 33, 39 Le hk'e te leh 40 law k'o kaꞈ yawˇ ve ceˇ. 40 le peuˬ laˇ htaˇ ve สมทบ chehˇ ve shehˆ hk'aˇ cawˬ ve leh, 40 le oˇ ve kaꞈ yawˇ ve ceˇ le. 100 baꞈ, 150 leh 300 baꞈ ve, oˇ ve kaꞈ yawˇ piˇ ve le. Hk'e k'o, hk'e te leh teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve ceˇ, haiˉ hpawˇ k'o 1650 baꞈ g'a ve ceˇ, oˇ ve le hiˉ cawˇ yehˬ g'a k'oˆ daꞈ ve mehˍ le. Ca k'oˆ daꞈ e le. Chaw nyi haˉ g'a k'oˆ daꞈ ve mehˍ le. Chaw 2000 baꞈ hk'a biˇ piˇ k'oˆ ve law le, awˬ kaˍ awˬ nu teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ suh yuˬ aˉ k'oˆ a ve law mehˍ le. รัฐบาล le oˇ hk'e k'oˆ a ve le, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ chi yuˬ leh le, saˍ laꞈ hkuˇ le hiˉ cawˇ yehˬ k'oˆ piˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Shu yawˇ tawˇ yaw keu ve yoˬ le, saˍ laꞈ ma ca hpaw maˍ piˇ, laˇ awˬ hkawˇ hpaw maˍ piˇ a. Shu k'oˆ leh chi hk'e ve ceˇ k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ le. Awˬ lawn k'o chaw 2000 baꞈ hk'a biˇ piˇ k'oˆ a ve le, awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ taˇ suh yuˬ aˉ k'oˆ a ve le. Teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ suh yuˬ aˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yaˇ ehˉ awˬ pa awˬ e aꞈ ga ve k'oˆ ve mehˍ le. Chi 2000 baꞈ ve chi awˬ hk'e, suh yuˬ aˉ maˇ hpehꞈ le. Liꞈ henˇ hpfuhˇ ca haꞈ aˉ ve le, chi oˇ ve aꞈ ca yuˬ yuˬ aˉ ve maˇ hpehꞈ le. Maˇ heˆ law k'o hk'e nawˬ hui a yiˇ te hpehꞈ ve yoˬ le, a yiˇ te hpehꞈ ve. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ, awˬ hk'e awˬ yanˇ kaꞈ hk'a ceh gaˬ la yaꞈ puiˉ haˉ chi hui kaꞈ hui jaˇ k'oˆ ma, yaꞈ nyi g'aˇ maˇ g'a jehˇ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon tcuh leh naˉ jaˇ mehˍ. Shu awˬ pon yehˇ ve mehˍ le, yawˇ awˬ pon yehˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi chi hk'e hk'e ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e nawˬ hui โทรศัพท์ te lo laˇ gaˇ k'o 089-265-6972 nawˬ a ciˉ bvuhꞈ keu piˇ a le. Hpu baˬ ciˉ ciˉ ca hk'aˇ nawˬ dawˇ leh hk'aˇ nyi leh maˇ mawˬ la. Sa taˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e yaꞈ puiˉ awˬ hk'e ngaˇ nyi hpeuꞈ hpehꞈ ve pa taw leh chi ma ma le maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ha lehˬ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ k'oˆ k'ai peuˬ. Hk'e k'o nyiˇ law teˇ law yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ gaˇ ve le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ law k'o hk'e ngaˬ hui bon lawˬ daꞈ ve cawˬ ve yoˬ le. 6 naˍ riˍ hkawehˇ le, 6 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ bon lawˬ tcuh gaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ tcuh gaˇ ve cawˬ law k'o kaꞈ hk'a lehˬ gu hehˇ a leh, mehˆ kaꞈ caˇ laˇ, hk'a lehˬ bvuhꞈ keu a le, bvuhꞈ keu a leh awˬ hk'e ngaˬ chi ve awˬ pon bon lawˬ tcuh gaˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'e, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ a le. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e ข้อความ suhˍ laˇ kaꞈ hpehꞈ a le. Ngaˬ oˇ ve Facebook hpawˇ lo ถ่ายทอดสด te laˇ tuˬ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ le, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ lo k'o Zoom hk'aw nawˬ hui kaꞈ loꞈ e gaˇ law k'o oˇ kaꞈ loꞈ e kaꞈ hpehꞈ a. Ngaˬ oˇ ve ไลฟ์สด te htaˇ k'o le, Zoom ID le saˍ laꞈ lonˉ caˬ haˉ ve le Zoom ID kaꞈ teˇ pawˆ teˇ bvuhꞈ nehˇ a leh le password le loꞈ e tuˬ ve le laˇ haꞈ kaꞈ le. Password chi maˇ te tuˬ loˬ. Nawˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ lawˬ loꞈ e k'o shu oˇ paˆ haꞈ laˇ hpehꞈ ve. Maˇ heˆ, ngaˬ link keu a ve maˇ heˆ law. Ngaˬ oˇ ve teˇ pawˆ teˇ ID leh oˇ ve ceh nehˇ a piˇ ve law. ID ceh suhˍ k'o oˇ paˆ loꞈ e htaˇ shu paˆ k'awꞈ hpaw laˇ nawˬ haꞈ g'a ve law. Oˇ hk'e k'o yehˬ, oˇ hk'e k'o naˉ, hk'e k'o Zoom hk'aw naˉ le, loꞈ la gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le ngaˬ geh awˬ Messenger hpawˇ le, a ciˉ te loꞈ la laˇ le. Ngaˬ kaꞈ nawˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh bon lawˬ kuiˬ Zoom awˬ hk'aw lo loꞈ la leh bon lawˬ gaˇ k'oˆ k'o le, k'oˆ a laˇ le ngaˬ teˇ pawˆ teˇ link feu a laˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la g'a tuˬ awˬ pon le. Hk'e te le, maˇ suhˍ le. Hk'e k'o le, te a laˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Le hk'e k'o te a laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ kaꞈ shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ le 6 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ taˍ loꞈ e tuˬ yoˬ. Yaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ caˬ kaˉ bon ngaˬ nawˬ htaꞈ โปรแกรม piˇ laˇ ve a. โปรแกรม piˇ laˇ ve kaꞈ haˉ ca nyi hpu e sheˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve le saˍ laꞈ yaˇ yaˇ kaꞈ โปรแกรม feu laˇ oˬ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui le te k'ai tuˬ ve chi kaꞈ teˇ pawˆ teˇ k'oˆ maˍ daꞈ k'ai ve mehˍ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ bon lawˬ ve ce mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ mui hk'awˇ mui laˇ tuˬ ve chi saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ce le mui hk'oˆ mehˍ le sheh k'ai ve. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ ehˉ k'a leh sheh k'ai laˇ tuˬ ve chi hk'e saˍ laꞈ ma luˉ htaˆ ve yehˬ k'a ce mehˍ le. Saˍ laꞈ ma luˉ htaˆ ve yehˬ k'a k'oˆ ve chaw saˍ laꞈ ma na Daˍviˆ le liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma ve yehˬ k'a k'oˆ chehˇ ve le. สวัสดีครับ Yoˬ, hello. Yoˬ, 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 yoˬ. Te peuˬ laˇ e, te peuˬ laˇ. Lawˇ shiˍ mehˍ teˇ hkui shiˍ mehˍ laˇ. Bon jaˇ, poˬ poˬ yawˇ ve poˬ nawˬ ve haˉ k'ai lo. Teˇ hkui teˇ taˇ haꞈ nawˬ ve a. Ngaˬ kaꞈ leuˇ laˇ ve laꞈ sheh vaiˇ jaˇ leh. Haˉ k'oˆ kaˇ nyi. Kaˇ oˬ, kaˇ oˬ. Baꞈ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ e, saˍ laꞈ ma teˇ kaꞈ a g'a caˇ k'oˆ e, shu laˇ taˇ ma ga laˇ kaꞈ. Nawˬ ve oˇ ve nawˬ Facebook liꞈ guˇ a laˇ, chaw oˇ ve nawˬ ve teˇ hkui htiˇ yuˬ piˇ laˇ le awˬ lawn k'o yaꞈ nyi mawˇ vuiˬ laˇ oˬ leh. Yawˇ maˇ g'a caˇ ve ceˇ, baꞈ maˇ cawˬ ve ceˇ le. Awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ nawˬ ve เบอร์ bvuhꞈ keu aˉ le ngaˬ mvuhˬ. ที่อยู่ g'a peꞈ laˇ ve k'oˆ ma piˇ-oˬ. Chehˇ kuiˬ awˬ ti g'a peꞈ laˇ ve le. Nawˬ k'awꞈ kaꞈ ve le. Chaw oˇ ve baˆ shehˆ htawˇ ve dawˇ lonˉ hpawˇ ve. Ngaˬ maˇ meh le piˇ nawˬ. Ngaˬ awˬ meh laˇ. Iˉ luˉ meh ve. Haˉ. Iˉ luˉ meh ve. Iˉ luˉ meh ve a moˍ shaˉ ngaˬ hui k'awꞈ te k'awꞈ la mehˍ leh ที่อยู่ k'awꞈ na laˇ laˇ. Iˉ laˇ. Loꞈ hk'eun kaꞈ maˇ g'aꞈ puiˉ leh maˇ k'ai puiˉ leh maˇ g'a caˇ k'oˆ yehˬ hk'e teˇ kaꞈ kaꞈ g'a ga caˇ maˇ g'a shu naˍ beuˬ uˉ k'awˆ jaˇ ve a baˆ hk'e g'a k'ai leh. Ngaˬ nawˬ ve เบอร์โทรศัพท์ bvuhꞈ keu ve le awˬ meh leh เบอร์โทร le a moˍ ngaˬ hui shawˉ pawˍ ที่อยู่ k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la laˇ leh nawˬ iˉ laˇ k'awꞈ na laˇ. OK le, OK, awˬ bon jaˇ mehˍ. OK le, hk'e k'o awˬ bon jaˇ le te loꞈ la ve le ngaˬ hui baꞈ maˇ cawˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ leh hteuˉ te ve chaw law k'o, k'oˆ keu laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e shehˆ taw teˇ taw a sheh teˇ kuiˬ awˬ hk'e liꞈ hkawˇ k'a leh sheh k'a laˇ tuˬ ve awˬ hk'e ngaˬ hui saˍ laꞈ ma na daꞈ viˆ le, saˍ laꞈ ma na daꞈ viˆ mehˆ law k'o saˍ laꞈ ma luˉ htaꞈ yehˬ k'a le yawˇ. Oˇ htaˇ yehˬ k'a maˇ ca-e htaˇ liꞈ hkawˇ k'a htaˇ law k'o saˍ laꞈ ma na daꞈ viˆ meh a ve ceˇ. Yehˬ k'a k'awꞈ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ saˍ laꞈ ma luˉ htaꞈ k'awꞈ meh k'ai a ve ceˇ le. Meh kaꞈ laiˉ meh k'awꞈ k'ai law le. OK, hk'e k'o hk'e ngaˬ hui bon lawˬ daꞈ tuˬ ve le. Bon lawˬ daꞈ tuˬ ve hk'e k'o shehˆ law teˇ law a law mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ haˉ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ peꞈ to ve awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ le k'oˆ laˇ mawˬ le peꞈ to le. Bon lawˬ daꞈ tuˬ ve cawˬ law k'o hk'e haˉ hto laˇ mehˍ le. Shehˆ caˉ teˇ caˉ law k'o bon lawˬ daꞈ tuˬ ve law. Hk'e te leh awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ maˬ k'awꞈ k'a leh chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ bon viˆ law le. Saˍ laꞈ bon viˆ teˇ ca liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le. Yawˇ ve yehˬ shehˍ ma law k'o mvuhˇ hk'oˆ ehˉ maˇ heˆ leh hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e awˉ law teˇ law, awˉ lai ka teˇ maˬ law k'o teˇ ceuˬ le le awˬ pon bon lawˬ ve le. Hk'e k'o oˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo saˍ laꞈ suˍ raˇ deꞈ yawˇ sheh k'ai leh bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ k'a ve, teˇ g'aˇ k'a ve, teˇ g'aˇ k'a ve chi saˍ laꞈ caˬ jawˇ ceˇ mehˍ, saˍ laꞈ jawˇ shiˍ le, saˍ laꞈ caˬ jawˇ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ nyiˇ meh nyiˇ meh ngaˬ kaꞈ ngaˬ awˬ hk'e shehˆ meh awˬ meh cawˬ mehˍ le. Maˇ heˆ, chaw saˍ laꞈ caˬ jawˇ chaw le. Caˬ jawˇ chaw yawˇ liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ ve, liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ k'o saˍ laꞈ caˬ jawˇ meh a ve awˬ meh k'o saˍ laꞈ law k'o saˍ laꞈ jawˇ shiˍ. Hk'e k'o hk'e liꞈ hkawˇ k'a paˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ law mehˍ le. Hk'e te leh bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve kaꞈ saˍ laꞈ caˬ mvuh law le, saˍ laꞈ caˬ mvuh le, saˍ laꞈ caˬ mvuh laˬ suˍ hpawˇ laˇ, laˬ suˍ hpawˇ ceˇ ceˇ le ngaˬ pa hui awˬ chawˇ law. Nyi ma kaꞈ haˍ jaˇ yawˇ k'oˆ a laˇ k'o le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'uiˬ bon maˍ ve na sha jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ laˇ le. Awˬ leh meuˇ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ liꞈ hkawˇ k'a leh awˬ hk'e sheh k'ai laˇ tuˬ ve chi hk'e, saˍ laꞈ ma muˉ laˬ yehˬ k'a k'oˆ ve law le. Naˍ kuˉ mehˆ g'uiˬ k'a shehˍ ma awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ yoˬ le yawˇ le. Nyi g'aˇ teˇ g'aˇ k'o saˍ ma naˍ mvuhˇ naˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e bon naꞈ laˇ tuˬ ve kaꞈ saˍ laꞈ Donald Moon k'oˆ law le, Donald Moon k'oˆ law, Donald Moon k'oˆ ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e chi ve peuˬ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aˇ ciˇ pehˍ ve k'a muiˬ hkawˇ k'oˆ ve k'awꞈ cawˬ ve mehˍ le. Naꞈ uˉ te daꞈ liꞈ hkawˇ k'a maˍ daꞈ ve teˇ g'uiˬ laiˉ ceuˬ le nawˬ naꞈ uˉ nyi ma sha tuˬ ve le, nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ laˇ tuˬ ve. Hk'e le hkawˇ sha teˇ peuˬ haꞈ piˇ shaˍ. Hello. Kaˇ-oˬ mehˍ. Yoˬ, yoˬ. Oˇ ve, teꞈ chehˇ kaˇ kaꞈ a te caˇ leh mawˇ lawˬ caˇ gaˇ leh ne. Oˬ, hk'aˬ chehˇ le naˍ. Kuˇ hti awˬ laˇ oˬ. Hk'aˬ chehˇ ve naˉ. Kuˇ hti awˬ ceˇ. Haˉ. Nawˉ hkehˇ awˬ. Ngaˬ naˍ paw maˇ daꞈ. Ngaˬ kuˇ hti awˬ k'o kaˇ maˇ cawˬ laˇ nawˬ kaꞈ. Nawˉ hkehˇ awˬ laˇ. Maˇ cawˬ, a chaw a piˇ behꞈ a piˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ve nyiˇ g'aˇ ve ngaˬ kaꞈ k'o. Nawˬ maˇ meh le. Ngaˬ na miˇ tehꞈ meh le. Na miˇ tehꞈ. Oˇ ve te a mehˍ nawˬ Facebook cawˬ leh a, ngaˬ ve Facebook hk'aw meh bvuhꞈ feu a htiˇ yuˬ le. Maˇ bvuhꞈ, oˇ ve maˇ te puiˉ liꞈ kaꞈ maˇ suhˍ leh maˇ bvuhꞈ puiˉ k'oˆ yehˬ. Aw, hk'e k'o a meuˍ shawˉ pawˍ htaˇ k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la le, hk'e te moˍ k'o le. A pi kaꞈ k'o nyiˇ g'aˇ ve. Ngaˬ เบอร์โทรศัพท์ bvuhꞈ gaˇ ve. Na miˇ ehˉ meh ve a pi. Na miˇ tehꞈ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ na miˇ tehꞈ, teˇ g'aˇ na miˇ ehˉ. Yawˇ kaꞈ ehˉ maˇ jaˇ leh teˇ kaꞈ maˇ k'ai gaˬ leh ceˇ. A ma te yawˇ a pi hpehꞈ ve na miˇ ehˉ k'awꞈ meh ve le. Vaˇ guiˇ g'uiˬ guiˇ awˬ lawn le. Saˍ laꞈ ca kaˇ bon ha lehˬ cawˬ k'oˆ laˇ ve. Cawˬ leh kanˉ caˍ leh kaꞈ maˇ gaˬ leh baˆ kaꞈ maˇ cawˬ leh ngaˬ kaꞈ. Okay, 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 awˬ bon jaˇ mehˍ. Shawˉ k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la. Okay, awˬ bon jaˇ le hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi chi awˬ hk'e a miˬ haˉ htaˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le te leh, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e ngaˬ hui a sheh ve k'oˆ peuˬ laˇ. Bon lawˬ ve chi awˬ hk'e suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ mehˍ le, shawˉ hpeuꞈ mehˍ hk'a tcuhˇ pehˍ ve k'a muiˬ hkawˇ suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ le chaw. Liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le. Oˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ k'a ve liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma le. Teˇ g'aˇ leh chi teˇ hkui kaꞈ k'a chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ moˍ kaꞈ laiˉ luˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui suh hk'aw loꞈ la leh na gaˇ law k'o le, liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma mehˆ hpfuhˇ le awˬ tehˬ awˬ na naˬ uˉ te daꞈ gaˇ kaꞈ te daꞈ hpehꞈ ve le. Teˇ hk'awꞈ daꞈ g'a ve naˉ le suh hk'aw loꞈ la leh te daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon lawˬ peuˬ aˉ htaˇ taˍ k'ai ve mehˍ le teˇ pawˆ teˇ maˇ tawˆ e ve le. Suhˍ laꞈ liꞈ hpaˆ hk'e k'awꞈ te laˇ k'o teˇ pawˆ ngaˬ hui hk'a chi pehˍ ve bon a ma k'oˆ le, k'a muiˬ hkawˇ teˇ caˉ k'awꞈ te k'ai tuˬ oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ chehˇ a leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, naˬ uˉ te daꞈ ve, k'a muiˬ maˍ daꞈ ve le, liꞈ hkawˇ k'a maˍ daꞈ ve, ngaˬ hui laˇ awˬ nyiˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ a law k'o hk'e kawˆ nehꞈ te gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'o, maˇ heˆ leh teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'e chaw haˉ htaˇ yaˇ miˇ haˉ htaˇ yaˇ ehˉ htaˇ ve teˇ g'aˇ dawˇ nawˇ leh a loˉ k'a ciˉ muiˬ a nyi gaˇ caꞈ k'oˆ law k'o, te hpehꞈ ve mehˍ le. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi a tcuhˉ hpaw hpehˇ ngaˬ k'a muiˬ keu a laˇ k'oˆ law k'o hk'e, shawˉ hpeuꞈ law k'o hk'e ngaˬ hpaˇ keu a taˍ le hk'e te leh oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpaw maˍ piˇ kaꞈ hpehꞈ a naˉ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ le, suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hkawꞈ naˍ riˍ hkawehˇ taˍ ve mehˍ le. Ngaˬ hui hkawꞈ naˍ riˍ hkawehˇ le hk'e k'o nawˬ hui bon lawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o kaꞈ teˇ pawˆ teˇ k'oˆ a laˇ. Hk'e k'o nyiˇ law teˇ law, caˉ leh nyiˇ law teˇ law yaꞈ nyi chi awˬ hk'e hk'a cawehˇ huiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi hk'a cawehˇ huiˍ ve kanˉ te ve, yaꞈ chaw awˬ hk'e liꞈ kaꞈ k'awꞈ g'a k'awꞈ maˍ cawˇ leh le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ leh awˬ hk'e k'awꞈ la leh, mawˇ ca vuiˬ ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ ve, naˆ tsuhˇ ca ve k'oˆ kaꞈ huiˍ jaˇ le. Hpu kaꞈ ca ve kaꞈ huiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o hpu ca ve k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ awˬ pon le, Covid hpehꞈ ve chaw maˇ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, naˆ tsuhˇ ciˉ ca fuiˍ a k'aw laˇ leh awˬ hk'e, hpu kaꞈ ca ve le chaw hpawˇ hpawˇ g'awˬ caˉ daꞈ k'ai ve, maˇ ca yaꞈ taw mehˍ le. Ngaˬ nyi awˬ hk'e chaw pawˆ k'oˆ keu piˇ, oˇ paˆ k'oˆ keu piˇ leh hk'e te awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ le. Chi teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ laˇ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ k'oˆ gaˇ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ve awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ teˇ pawˆ naˆ tsuhˇ vuiˬ tuˬ g'a taˍ ve hpu kaꞈ teˇ muiˬ awˇ hinˉ hpaˆ g'a taˍ ve law le. Oˇ hk'e maˇ g'a ve pa taw leh yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ le, teˇ muiˬ awˇ hinˉ ve cawˬ, teˇ muiˬ teˇ hinˉ cawˬ hk'e Australia miˬ laˬ ve mehˍ. Le, hk'e k'o hk'e, teˇ hinˉ nyiˇ ha chi awˬ hk'e saꞈ ma fehˉ liꞈ, saꞈ ma fehˉ liꞈ kaꞈ lo, taˇ ve hpawˇ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, saꞈ ma fehˉ liꞈ chi awˬ hk'e yaˇ miˇ haˉ sheˍ mehˍ le yawˇ hk'e. Taˇ ve hpawˇ k'oˆ laˇ k'o yawˇ lehˬ shu hawˉ maˇ yaw mehˍ le yaˇ miˇ haˉ kaꞈ le. Hk'e k'o hk'e, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o hk'e, saˍ laꞈ caˬ keh miˇ ma le saꞈ ma na faˆ leh hk'e awˬ yaˇ miˇ kaꞈ teˇ hpaˇ baꞈ taˇ laˇ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e, mehˉ liˍ meh ve mehˉ liˍ le, yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ chi awˬ hk'e Japan miˬ chehˇ ve chi kuiˬ le, yawˇ kaꞈ ngaˇ ha baꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ yehˬ k'a le teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ โทรศัพท์ te laˇ leh saˍ laꞈ-oˬ, yawˇ kaꞈ nawˬ liꞈ bvuhꞈ ve mawˬ leh taˇ laˇ gaˇ ve tehꞈ k'oˆ leh yawˇ ve yehˬ k'a kaꞈ le, yawˇ ve awˬ meh ngaˬ maˇ nawˇ k'oˆ ma, yawˇ ve yehˬ k'a kaꞈ naˆ tsuhˇ awˇ htiˇ awˬ pon le, awˇ ha leh hiˉ chi baꞈ keu a laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui caˇ laˇ g'a ve awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ htaˇ le, hk'e k'o caˇ laˇ g'a taˍ ve teˇ muiˬ awˇ hinˉ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ kaꞈ nyiˇ hinˉ baꞈ law, ngaˬ kaꞈ nyiˇ hinˉ baꞈ meh le ngaˬ awˬ hk'e, oˇ ve yaˇ liꞈ hpu hkawꞈ hinˉ g'a leh k'o nyiˇ hinˉ baꞈ taˇ laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, maˇ heˆ law k'o hk'e oˇ ve caˇ tuˬ vuiˬ a dawˇ leh awˬ hk'e chi teˇ hkui loˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve mvuhˇmiˬ naˉ loˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ taˇ keu piˇ ve nyiˇ hinˉ baꞈ le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ ca vuiˬ ve chi awˬ hk'e teˇ hteˆ ve aꞈ, teˇ hteˆ ve aꞈ, teˇ ha nyiˇ chi gaˬ le, teˇ ha hteˆ vuiˬ laˇ ve le. Hk'e k'o teˇ ha nyiˇ chi, teˇ muiˬ nyiˇ hinˉ hk'e peuˬ taˉ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o haˆ hteˆ peuˬ laˇ k'o shawˉ awˬ g'a fuiˍ taˆ e tuˬ yoˬ hehˉ le. Hello. Ngaˬ teˇ nyi htaˇ oˇ ve liꞈ kaꞈ bvuhꞈ maˇ puiˉ leh ngaˬ hui bon htaw a teˇ htaw k'awꞈ la laˇ. Ngaˬ kaꞈ lawˬ taˍ ve a te pui hk'aˇ chehˇ ve oˇ ve. Chi a shehˍ htaˇ, maˇ heˆ law. Chaw shu yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ, yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ, hpawˇ kaꞈ maˇ cawˬ, yawˇ teꞈ g'aˇ tiˉ chehˇ leh kanˉ te kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh hk'e k'oˆ leh, a tcuhˉ lawˬ laˇ k'oˆ leh, hk'aˬ chehˇ le a piˇ nawˬ. Ngaˬ hu hk'aˇ chehˇ ve, oˇ ve saˍ laꞈ caꞈ k'oˆ teˇ tawˍ laˇ ve oˇ ve. Hu hk'aˇ ve a piˇ le. A maˇ mehˇ le, a mvuhˇ teˇ hkui htiˇ yuˬ g'a caˇ heꞈ. Htiˇ yuˬ lehˬ ngaˬ ve maˇ heˆ k'o yawˇ maˇ cawˬ, yawˇ yehˬ kaꞈ chawˇ chehˇ leh yehˬ chawˇ hpu kaꞈ maˇ g'a k'ai nyi chehˇ a pa kaꞈ chehˇ k'oˆ ma. A mvuhˇ shawˉ k'awꞈ te laˇ hk'e k'o e laˇ, awˬ meh k'awˇ laˇ, awˬ meh k'awˇ laˇ shawˉ k'awꞈ te k'awꞈ la le. Ngaˬ k'oˆ laˇ nawˬ bvuhꞈ a taˍ chi teˇ hk'e nawˬ bvuhꞈ. A maˇ heˆ, teˇ hkui ngaˬ chi ma ma bvuhꞈ kuiˬ maˇ cawˬ a leh le, a mvuhˇ teˇ hkui shaˉ ngaˬ k'awꞈ te k'awꞈ la le. A piˇ na, maˇ heˆ, oˇ ve nawˬ meh k'awˇ laˇ heꞈ, a mvuhˇ shaˉ ngaˬ k'awꞈ te k'awꞈ la. Naˇ hpuiˇ meh ve ngaˬ. Naˇ hpuiˇ le, le hk'e k'awˇ laˇ k'o, shaˉ k'awꞈ te k'awꞈ la mehˍ laˇ. Shaˉ k'awꞈ te k'awꞈ la le, awˬ ma awˬ lawn k'o g'a k'oˆ daꞈ zaˍ leh le, htiˇ yuˬ na ve เบอร์โทรศัพท์ laiˉ ceuˬ g'a na leh le. Hk'e k'o, a mvuhˇ shawˉ k'awꞈ, awˬ bon te leh g'a ka piˇ k'oˆ ma, yawˇ kaꞈ yaˇ kaꞈ maˇ Yawˇ a ma meh ve naˉ, yawˇ a ma meh ve naˉ. Yawˇ a ma meh ve naˉ. Yawˇ teꞈ g'aˇ tiˉ chehˇ ve yawˇ a htoꞈ meh le. Yawˇ awˬ hk'e, oˇ ve na tcuhˍ ma meh k'oˆ ma, oˇ meuˇ k'oˆ hpawˇ chehˇ laˬ ve ceˇ, chehˇ mvuh jaˇ ve, na tcuhˍ ma laˇ oˬ. Na tcuhˍ ma ceˇ, na tcuhˍ ma. Ngaˬ k'o na tcuhˍ ma k'o. A lawˇ naˍ paw maˇ daꞈ nawˬ. A mvuhˇ shawˉ k'awꞈ te k'awꞈ la mehˍ. Nawˬ ve a te keu laˇ ve yoˬ laˇ. Shawˉ nawˬ na laˇ k'o, nawˬ ve htiˇ yuˬ g'a peꞈ laˇ teˇ yuˬ. Shawˉ e k'awꞈ na, shawˉ e k'awꞈ na, yaꞈ puiˉ bvuhꞈ kuiˬ chi ma maˇ cawˬ a leh, naˬ oˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ leh le. Na g'a, na g'a. Shawˉ k'awꞈ caˉ daꞈ la, shawˉ k'awꞈ caˉ daꞈ la mehˍ laˇ. Awˬ bon jaˇ. Yoˬ laˇ, yoˬ yoˬ, yaꞈ puiˉ a ciˉ laˬ leh laˇ ve. Awˬ bon jaˇ. Awˬ hk'e mehˍ, a piˇ-oˬ, teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la piˇ, teˇ hkui teˇ g'aˇ te piˇ le. Awˬ bon jaˇ le. Awˬ hk'e le a le, chi teˇ moˍ law k'o Facebook maˇ liꞈ guiˇ a ve htaꞈ pa taw le, yawˇ hui maˇ te puiˉ ce le. Hk'e k'o a mvuhˇ teˇ hkui k'awꞈ caˉ daꞈ k'oꞈ e piˇ a le. Hk'e k'o hk'e, k'awꞈ teˇ taw gaˬ le naˍ, teˇ pawˆ uˉ nawˬ nehˆ chi kanˉ k'awꞈ te a nyi cha le. Shawˉ suhˉ nyi htaˇ, teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la hkawˇ. Hello. Yoˬ mehˍ. Nawˬ paˇ maˇ cawˬ paˍ daꞈ piˇ k'oˆ yoˬ laˇ. Yoˬ yoˬ. Ngaˬ maˇ cawˬ leh k'o. Nawˬ maˇ cawˬ leh laˇ, nawˬ hk'aˬ chehˇ le? Mehˆ dawꞈ deh chehˇ ve yoˬ. Mehˆ dawꞈ deh chehˇ a maˇ meh le. Naˇ hpeuꞈ meh ve naˇ hpeuꞈ. A suhˉ htaˇ teˇ pawˆ g'a awˬ le nehˬ, a g'a heꞈ le a. Maˇ g'a caˇ jaw laˇ. Awˬ lawn k'o dawˇ shehˍ kehˬ hpawˇ mehˆ dawꞈ deh ngaˬ teˇ pawˆ feu piˇ jaw leh. Nawˬ naˇ hpeuꞈ meh ve le, a mvuhˬ shawˉ pawˍ htaˇ k'awꞈ caˉ daꞈ la le. Awˬ htiˇ yuˬ g'a na le, shawˉ pawˍ htaˇ k'awꞈ caˉ daꞈ la le. Hk'e te mehˍ le. A maˇ cawˬ heꞈ le naˍ. Awˬ hk'e le, shawˉ pawˍ k'awꞈ caˉ daꞈ la. Shawˉ hk'a lehˬ gu hehˇ laˇ mehˍ. Awˬ hk'e le. Awˬ hk'e awˬ bon jaˇ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ chi hk'awꞈ nawˉ a ciˉ laˬ leh ve kaꞈ ngaˬ nyi a sheh teˇ hkui naˆ tsuhˇ ca vuiˬ tuˬ e ve le, naˆ tsuhˇ ca vuiˬ e ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui oˇ ve chi miˉ hteˆ leh awˬ hk'e pa kaˍ pawˉ ca vuiˬ ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'e, hpu teˇ meunˍ teˇ hinˉ hk'e cawˬ leh, mawˇ ca vuiˬ aˉ ve le, mawˇ ca vuiˬ aˉ ve chi awˬ hk'e, htawˇ g'euˆ po ca vuiˬ ve kaꞈ teˇ hinˉ hpaˆ peuˬ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, ma maˇ hkawꞈ kawꞈ lonˉ le. Leh awˬ hk'e, Ngaˇ shaˍ bawˆ shehˆ ta hk'e vuiˬ laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e peuˬ laˬ htaˇ, 60 g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve mehˍ le. Keu piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ naˉ, chi miˉ hteꞈ 18 pon leh hk'e ngaˇ shaˍ bawˆ k'o awˬ pon awˬ kawˆ teˇ kuiˬ g'a ve le. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ laiˉ te k'ai piˇ dawˇ leh hk'e k'o hk'e chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi ponˬ laˬ htaˇ g'a jaw ve teˇ moˍ law k'o, a ciˉ k'awꞈ jehˇ a sheˍ maˇ k'awꞈ g'a sheˍ ve teˇ moˍ teˇ pawˆ k'awꞈ feu piˇ a shaˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e a teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ k'awꞈ taˇ laˇ paˍ k'awꞈ cawˬ law k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ te a le. Teˇ pawˆ k'awꞈ te a. Hk'e k'o hk'e hk'a peu-eˬ a ma te nawˬ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ maˇ vuiˬ le k'o, yaꞈ puiˉ cawˬ mawˇ vuiˬ ve chi awˬ hk'e chi miˉ hteˇ leh oˇ ve uiˍ ve chi 8 hpaˇ hpaˆ peuˬ a ve mehˍ le, 8 hpaˆ. Hk'e te leh awˬ hk'e mawˇ hteˆ tuˬ ve kaꞈ 1000 hpaˆ law. Hk'e k'o mawˇ shuˍ hpfuhˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ te a leh le. Hk'e k'o ngaˬ nyi awˬ naˍ manˇ awˬ maˇ keu mehˍ le. Naˍ manˇ chi awˬ hk'e ngaˬ nyi g'aˇ ve ส่วนตัว awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ส่วนตัว te laˇ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui g'a taˇ laˇ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve mehˍ le. Nawˬ hui maˇ heˆ law k'o hk'e ngaˬ nyi g'aˇ chi awˬ hk'e te maˇ g'a. Ngaˬ nyi g'aˇ te gaˇ jaˇ kaꞈ ngaˬ nyi g'aˇ awˬ g'aˇ shaˉ maˇ cawˬ, hpu maˇ cawˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ ve a ciˉ jaˆ keu a leh g'a ga taˇ laˇ ve a pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui hpu teˇ jeˬ tawˆ la leh awˬ hk'e awˬ pawˆ teˇ pawˆ le, a shaꞈ caˉ ve le, haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve Laˇ huˍ po Laˇ huˍ k'oˆ ve awˬ pawˆ teˇ pawˆ chi teˇ hkui mawˇ vuiˬ teh a taˍ-oˬ le. Shawˉ awˬ hk'a jehˇ k'awꞈ feu doˆ a leh awˬ hk'e a lo teˇ nyi nyi g'a hteˆ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ kaꞈ 60 g'aˇ hk'e g'a g'a tuˬ awˬ pon vuiˬ laˇ ve le. 60 g'aˇ awˬ leuˉ kaꞈ ngaˬ ve kaꞈ tcuhˉ cawˬ ma maˇ le. Ngaˬ ve ngaˬ awˬ pon ส่วนตัว kaꞈ vuiˬ laˇ ve hk'e k'o, 60 g'aˇ awˬ leuˉ cawˬ law k'o kaꞈ ngaˬ ve kaꞈ g'awˆ keu a leh piˇ a laˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ taˍ leh le shawˉ awˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve te leh le naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ te leh baꞈ maˇ cawˬ ve chaw hteuˉ te ve teˇ moˍ le, teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ loꞈ la le. Awˬ lawn teˇ moˍ chi awˬ hk'e baꞈ maˇ cawˬ ve le, htaiˇ baꞈ maˇ cawˬ leh hk'e shu ga ve maˇ g'a ve. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh awˬ zuhꞈ chehˇ naˬ chehˇ ve pa taw leh awˬ hk'e maˇ caˇ tuˬ dawˬ a tuˬ maˇ cawˬ ve chaw le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ kaꞈ nu baꞈ cawˬ teˇ hpaˍ law k'o hk'e a tcuhˉ jehˇ a sheˍ le, laˇ htaꞈ ba ga laˇ ve g'a caˇ leh le, g'a caˇ chehˇ leh. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ga laˇ ve a pa taw le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui kaꞈ nawˬ hui a hk'a dehꞈ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te laˇ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ te chehˇ mehˍ chi kuiˬ awˬ hk'e naˆ chiˇ le ฟ้าทะลายโจร le โควิด a naˍ awˬ pon le, oˇ ve kaꞈ oˇ ve chi awˬ hk'e awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ le ngaˬ huiˉ ma awˬ ha teˇ maˬ k'awꞈ hpoˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ huiˉ ma awˬ meh bvuhꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ meh bvuhꞈ k'awˇ laˇ oˇ ve hawˉ bvuhꞈ laˬ laˇ le. Aˬ teˇ hkui รายการ tawˆ peuˬ k'o chi chi ve nyi mehˍ le. Maˇ heˆ, aˬ teˇ hkui awˬ ha teˇ daꞈ daꞈ ve teˇ maˬ hpoˆ tuˬ yoˬ. Chi kaꞈ daꞈ jaˇ ve le. Maˇ daꞈ heˆ. Maˇ daꞈ laˇ. Chi daꞈ jaˇ te mawˬ leh yaˇ ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ maˇ hpehꞈ awˬ nawˬ yaꞈ puiˉ ngaˬ hui jaˇ. Eˬ, kaˇ mehˍ, kaˇ mehˍ. Kaˇ leh naˍ. Eˬ, haˉ k'oˆ mehˍ, ngaˬ g'aˇ jehˇ yoˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. Haˉ k'oˆ a maˇ k'oˆ te le naˍ. Awˬ bon lawˬ kuiˬ loꞈ la gaˇ ve le. Nawˬ Facebook liꞈ guiˇ chehˇ a leh ngaˬ geh awˬ Messenger hpawˇ htaˇ laˬ ngaˬ oˇ ve feu a laˇ. Oˇ ve Zoom le laˇ haꞈ le. Eˬ, oˇ hpawˇ ngaˬ teˇ peuˬ htaˇ laˬ leh ngaˬ oˇ ve tcuhˉ piꞈ a k'oˆ laˇ bon lawˬ kuiˬ loꞈ la Zoom geh awˬ k'oˆ laˇ e laˇ. Eˬ, oˇ ve hpawˇ htaˇ laˬ mehˍ maˇ k'o chaw teˇ hk'aˇ nawˬ k'oˆ laˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ maˇ tawˇ g'a taˍ. Eˬ, awˬ hk'e le hk'e k'o pawˆ feu a laˇ e laˇ. Maˇ tawˇ g'a le. Oˇ shu mawˇ kawˆ piˇ te leh nawˬ piˇ la mehˆ k'o le. Chi pa taw leh hk'e yawˇ aꞈ caˉ daꞈ laˬ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Maˇ heˆ kaꞈ shaꞈ ca hk'a bon geh caˉ k'ai kaꞈ hpehꞈ ve le. Teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ le. Awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ hk'e comment kaꞈ teˇ hk'e g'a piˇ. Oˇ, ngaˬ maˇ hpehꞈ nawˬ. Ngaˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Oˉ k'oˍ naˍ jaˇ. Oˉ k'oˍ naˍ jaˇ ceˇ mehˍ le hk'e k'o comment g'aˇ maˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ g'awˇ nawˬ g'awˇ ngaˬ mehˆ hpfuhˇ teˇ hk'e ca tcuhˉ ba ngaˬ oˉ k'oˍ naˍ. Mehˆ suhˍ awˬ g'aˇ maˇ g'aˇ ve le mehˆ oˇ ve te leh. Awˬ hk'e le ngaˬ hk'e k'o YouTube pawˆ ve k'aw lawˉ teˇ hkui g'aw laˇ shaˍ mehˍ le YouTube pawˆ ve. Liꞈ bvuhꞈ laˬ ve k'aw lawˉ g'aw laˇ shaˍ le liꞈ bvuhꞈ laˬ ve. นาที caˬ suhˉ k'oˆ leh ฟังอยู่ค่ะ ceˇ le na chehˇ ve ceˇ le. Daˍyeˍlaˆ caˬ suhˉ k'oˆ leh saˍ laꞈ teˇ, saˍ laꞈ teˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ ceˇ. บัตรหมายเลข 0 Maˇ te laˇ ceˇ lehˬ, saˍ laꞈ teˇ caoˬ ceˇ บัตรหมายเลข 0. Hk'aˬ ve teˇ maˬ k'oˆ chehˇ leh naˍ le, oˇ ve บัตรต่างด้าว k'oˆ chehˇ ve le naˍ le. Oˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ saˍ laꞈ ma yawˇ oˇ ve โฆษณา te oˇ ve hk'a lehˬ g'a g'aꞈ na ve mehˍ le. Oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve le หมายเลข 8 ceh tiˉ k'oˆ chehˇ mehˍ le. หมายเลข 0 chi awˬ hk'e, หมายเลข 0 chi awˬ hk'e ตกหล่น ve teˇ moˍ law k'o, ปี 52 htaˇ g'a ve teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e, nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ cawˬ law k'o le, nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yawˇ hui บัตร teˇ g'uiˬ g'a ve cawˬ law k'o, oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ suhˍ tehˆ leh te k'o nga ve yoˬ le. บัตร te ve chi หมายเลข 0 teˇ hpaˍ law k'o le. Hk'e k'o chaw chi teˇ hpaˍ hk'e awˬ peuˬ laˬ htaˇ law k'o, ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ ngaˬ hui ngaˬ chaw naˬ jehˬ kanˉ te htaˇ g'a ga g'aꞈ te piˇ jaw ve yoˬ le. นาทีจะซื้อ k'oˆ leh ชัดเจนเลยค่ะ ce le. Ngaˬ e kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ce mehˍ le. นพดล k'oˆ leh awˬ hk'e มาแล้วครับ ce รอตั้งนานเลย ได้ยินชัดเจนมากครับ ce le awˬ bon jaˇ le. สวัสดีค่ะ ce mehˍ le, AGG kaꞈ le, AGG hk'e k'o awˬ hk'e AG k'oˆ leh อยู่แม่สาย ฟังอยู่ทุกคืน แม่สาย สติ hk'a te mehˍ le, แม่สาย awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui แม่สาย hpawˇ a naˍ cawˬ maˇ jaˇ law le, teˇ nyi le le le, teˇ nyi le le cawˬ chehˇ ve yoˬ le. A chi awˬ k'oˆ a law le, a sheh daꞈ yeˬ laˇ caˬ sheh le, yaꞈ บัตรหมายเลข 0 chi awˬ hk'e, chi teˇ hkui awˬ maˇ k'oˆ a mawˬ le, yaꞈ hk'aˇ หมายเลข 8 oˇ ve ต่างด้าวถาวร lawˬ piˇ ve teˇ moˍ k'oˆ chehˇ ve hehˉ le, oˇ ve teˇ moˍ ngaˬ na g'a ve hk'e k'o le, กนิการนะคะ k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ lawn hto maˍ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ce mehˍ le. อดีลุต k'oˆ leh awˬ hk'e เกษมสุขสายชน k'oˆ leh น่ารักจัง ce le. G'a chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o อดีลุต k'oˆ leh awˬ hk'e เสื้อสวยจัง เนี่ย ซื้อมาที่ไหนเหรอครับ ce le. Hk'aˬ ve teˇ maˬ leh naˍ le, aˉ poꞈ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o นอนฟังอยู่ ce mehˍ le. ฟังดีมากเลย ce le. เน็ตไม่ดี ฟังดีไม่ได้อะ ce le. Hk'a dehꞈ maˇ daꞈ leh hk'a dehꞈ maˇ kaˇ k'oˆ chehˇ ve hehˉ le. ไทยลาว คินด้า k'oˆ leh awˬ hk'e na bon yaꞈ puiˉ, na bon yaꞈ puiˉ kaꞈ nyi leh nyi ve yoˬ. Hk'a lehˬ g'aw maˇ g'a le. Hk'e k'o awˬ hk'e Moˉseˍ caˬ laˇ k'oˆ leh awˬ hk'e ฟังทุกคืนครับ ce le. New Mama k'oˆ leh awˬ hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ce le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. น้องดาหน้าบึ้ง k'oˆ leh awˬ hk'e เงินนักเรียน เงินนักเรียน 2,000 ลูกผมยังไม่ได้ maˇ g'a law k'o hk'e nawˬ yaˇ liꞈ hiˉ chehˇ kuiˬ lo le, nawˬ yaˇ liꞈ hiˉ chehˇ kuiˬ lo ca k'awꞈ na nyi sheˍ mehˍ le. Nawˬ yaˇ liꞈ hiˉ chehˇ kuiˬ lo ca k'awꞈ na nyi sheˍ. Yawˇ hui chaw maˇ jaˇ law k'o hk'e teˇ nyi ve teˇ taˇ hk'e k'oˆ laˇ ve law le, ca yuˬ la k'oˆ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ ca yuˬ aˉ mehˍ le. JDF k'oˆ leh hk'e ธนาคาร ธ.ก.ส. ได้เงิน 2,000 หรือเปล่า maˇ cawˬ le, maˇ cawˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ kaꞈ na mehˍ saˍ laꞈ-oˬ ce le, Sawˉluꞈ le, Sawˉluꞈ caˬ law k'oˆ leh. Hk'e k'o hk'e ชาติชัย ปอขุน k'oˆ leh ปีนี้ทานข้าวใหม่ที่บ้านศาลเจ้านะครับ ce mehˍ le, awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ hui maˇ g'a taˆ la law k'o hk'e tcuhˉ fuiˍ laˇ mehˍ le. Shaˍ cehˆ teˇ maˬ, teˇ g'aˇ teˇ maˬ naˉ, shaˍ shaˆ hk'aˇ a nyi hk'awꞈ htaˇ gaˬ-oˬ dawˇ ve yoˬ le, yoˬ yoˬ cawˇ law, a nyi hk'awꞈ htaˇ gaˬ-oˬ ve le. Hk'e k'o ธ.ก.ส. chi maˇ g'a ce mehˍ le, ธ.ก.ส. maˇ g'a ce mehˍ le. Chi ma paˇ ve hkawˇ le beu teˇ peuˬ haˆ piˇ nyi le. สวัสดีครับ Hello. Eˬ, kaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon laˇ. Yoˬ mehˍ, yoˬ mehˍ, hk'aw kaꞈ ve le naˍ. Eˬ, na k'o mawˇ ve, na k'o mawˇ ve, ngaˬ ve a kaꞈ tcuhˉ haˆ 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 yuˬ a k'aw la te leh nawˬ maˇ. Oˇ ve suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ k'o laˇ. Eˬ, ngaˬ kaꞈ bon lawˬ k'awꞈ loꞈ la dawˇ leh yoˬ. Nawˬ ve oˇ ve nawˬ Facebook cawˬ ve laˇ. Cawˬ ve, cawˬ ve, Laˇ huˍ paˍ te ve nawˬ hui a htaˆ laˬ ve nawˬ hui maˇ haˆ la mawˬ k'o, maˇ haˆ la mawˬ k'o yaꞈ. Chaw biˇ a leh naˍ maˇ shiˍ mehˍ le. Aˬ meh teˇ hkui nawˬ liꞈ tcuhˉ bvuhꞈ keu a laˇ le a le laˇ. Shu hk'aw bon lawˬ gaˇ ve k'oˆ leh awˬ ciˉ bvuhꞈ keu a laˇ. Maˇ heˆ law k'o hk'e chaw maˇ jaˇ leh biˇ a ve k'oˆ ve teˇ hkui. Nawˬ oˇ ve Zoom hk'aw bon lawˬ gaˇ leh lawˬ loꞈ la ve hk'e k'oˆ a laˇ e laˇ. Ngaˬ oˇ teˇ hpaˍ hpaiˍ law k'o hk'e chaw a yiˇ maˇ te ve law k'o yuˬ baˬ piˇ a ve. Ok. Bon jaˇ mehˍ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Bon jaˇ le hk'e teˇ hpaˍ law k'o bon lawˬ gaˇ ve le loꞈ la gaˇ ve ce le. Chaw paˇ teˇ hk'e ceh tiˉ lawˬ le hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ oˇ ve maˇ k'oˆ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ g'uiˬ feu taˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'aw laˇ maˇ peuˬ le. Yaꞈ puiˉ a ciˉ hk'awꞈ nawˉ laˬ leh leh hk'e k'o Facebook hpawˇ ve kaꞈ teˇ hkeh k'awꞈ g'aw shaˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Saˍ ma na hkaˇ bon kaꞈ huiˍ jaˇ-oˬ ce le. Iˉ kaˆ ca k'awꞈ tiˆ baˬ k'ai law yoˬ. บัตรหมายเลขศูนย์เหมือนกับ 10 ปีไหมคะ บัตรหมายเลขศูนย์ chi awˬ hk'e laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e hpawˇ kanˉ te jaw leh, โทรศัพท์ teˇ peuˬ k'awꞈ ha shaˍ le. Yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e ฮัลโหล สวัสดีครับ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ kuiˬ ve โทรศัพท์ yoˬ mehˍ. Kaˇ laˇ. Kaˇ leh naˍ. Eˬ, kaˇ mehˍ, kaˇ mehˍ. Eˬ, kaˇ-oˬ, kaˇ-oˬ, kaˇ-oˬ. Eˬ, yaꞈ puiˉ le, nawˬ tawˇ k'awꞈ chehˇ ve maˇ g'a haˆ ve hehˉ. Teˇ hkui k'aoˍ chehˇ ve yoˬ ve chi teˇ hkui. Oˇ ve, chaw ve, a suhˉ nyi Laˇ huˍ caꞈ uiˍ te ve oˇ ve mawˇ lawˬ ve aˉ gaˬ la mawˬ leh. Hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve le. Chaw, oˇ ke le ve. Laˇ huˍ caꞈ uiˍ laˇ-oˬ. Oˇ ve geh ve, chi ve, nuˇ hpaˇ to geh ve. Feu piˇ-oˬ ve, feu piˇ-oˬ ve a. Hk'aˬ htaˇ feu piˇ-a ve le. A suhˉ htaˇ feu piˇ ve a, a suhˉ htaˇ feu-a ve law. A suhˉ teˇ pawˆ k'ai-oˬ ve a. Laˇ huˍ caꞈ uiˍ oˇ ve teˇ g'aˇ g'a ngaˬ oˇ ve iˉ kaˆ k'oˆ mawˬ ve teˇ g'aˇ te g'a. Haiˬ. Hk'awꞈ nawˉ nawˬ kaꞈ teˇ kawꞈ naˬ k'awꞈ feu taˆ laˇ-oˬ dawˇ ve ma. Maˇ g'a shiˍ laˇ nawˬ. Maˇ g'a laˇ nawˬ. Maˇ g'a k'oˆ yehˬ caꞈ uiˍ Laˇ huˍ awˬ miˇ ma yawˇ hui teˇ yehˬ kaꞈ le baˆ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ saˍ laꞈ-oˬ. Yaˇ k'oˍ liꞈ henˇ chehˇ ve nyiˇ g'aˇ. Nawˬ hk'e k'o nawˬ ngaˬ oˇ ve nawˬ ve beu, nawˬ ve, nawˬ a shu a lawˬ piˇ ve laˇ, nawˬ pon nawˬ laˇ. Ngaˬ pon awˬ lawˬ g'a-oˬ ve, chi ngaˬ teˇ geh ca shaˍ maˇ la ve maˇ g'a shiˍ caꞈ uiˍ k'oˆ mawˬ ve oˇ teˇ pawˆ nuˇ hpaˇ do bvuhꞈ feu laˇ mawˬ ve nyiˇ g'aˇ ve. Yawˇ a na nyi-oˬ laˇ nawˬ. Na nyi-oˬ ve yoˬ. Maˇ laˬ k'oˆ laˇ laˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ na nyi shaˍ, aˉ nyi teˇ suhˉ k'o maˇ g'a shiˍ, yaꞈ nyi aˉ nyi g'a mehˆ k'o. Maˇ, yaꞈ nyi aˉ nyi awˬ hk'e maˇ g'a mehˍ, a suhˉ htaˇ teˇ pawˆ maˇ heˆ k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ g'a piˇ sheˍ. Oˇ ve awˬ suhˉ chi awˬ hk'e, awˬ suhˉ hpawˇ ve chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi vuiˬ laˇ ve maˇ kaꞈ maˇ g'a hteˆ sheˍ. Mawˇ ngaˬ yaˇ teˇ g'uiˬ k'o naˆ tsuhˇ hteˆ chi chehˇ ve, shawˉ naˆ tsuhˇ feu piˇ a shaˍ dawˇ leh naˆ tsuhˇ k'aw lawˉ. Hk'e k'o caˇ tuˬ k'o, shawˉ hteˆ taˇ naˍ maˇ hteˆ taˇ naˍ maˇ suhˍ mehˍ, shawˉ kaꞈ kanˉ pehˍ jaˇ sheˍ, kanˉ laiˉ ceuˬ cawˬ leh le. Maˇ keh maˇ keh hk'e k'o yaꞈ piˇ, nawˬ hui maˇ g'a taˇ sheˍ k'o nawˬ hui taˇ ve a yuˬ ve shaˍ laꞈ. Eˬ, OK. Awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ nyiˇ g'aˇ teˇ haˉ le le naꞈ uˉ k'awꞈ maˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ htaw shaꞈ bui hto a nyiˉ leh k'oˆ maˇ heˆ k'o, chi ve a tawˇ yaw gaˇ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ g'a k'oˆ ve liꞈ maˇ suhˍ leh shaˍ laꞈ. Nawˬ nyiˇ g'aˇ chehˇ sha piˇ, Laˇ huˍ awˬ pon te chehˇ ve chi awˬ bon uiˍ jaˇ. A suhˉ htaˇ teˇ yanˇ yaˇ yehˇ ehˉ awˬ pon bon lawˬ mawˬ k'oˆ laˇ leh ngaˬ k'oˆ peu laˇ ve nyi bon lawˬ leh k'awꞈ mawˬ ve a lehˬ jaˇ ve chaw. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. OK, OK, OK. Hk'e te yoˬ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ chehˇ sha piˇ. OK, chehˇ sha cawˬ sha piˇ nawˬ kaꞈ le. OK. Caˉ leh awˬ hk'e teˇ pawˆ comment teˇ pawˆ k'awꞈ nyi shaˍ le. บัตรหมายเลขศูนย์ chi laiˉ ceuˬ cawˬ ve k'o หมายเลขศูนย์, หมายเลข toꞈ loˍ ve k'o le 16 ve k'o awˬ hk'e ศูนย์ teˇ chi leh awˬ hk'e oˇ naˍ baꞈ, naˍ baꞈ hkawꞈ leh suhˍ teˇ mehˆ htaˇ naˍ maˇ suhˍ le 89 cawˬ ve oˇ ve a k'o 089 k'oˆ ve, oˇ ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui toꞈ loˍ ve k'oˆ ve oˇ ve a k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ บัตร te ve หมายเลขศูนย์ oˇ teˇ moˍ chi awˬ hk'e nawˬ hui hk'aˆ shehˍ g'a caˉ daꞈ ve le toꞈ loˍ ve teˇ moˍ oˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ hui awˬ viˉ nyi cawˬ law k'o awˬ hk'e awˬ suhˍ tehˆ leh te k'o nga ve le เพิ่มชื่อ te k'o le oˇ ve, oˇ teˇ moˍ naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui yawˇ k'oˆ chehˇ meuˬ, yawˇ oˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ moˍ le, App Dra ve yawˇ hui ประกาศ tcuh laˇ ve ceˇ k'oˆ ma, oˇ hk'e k'o nawˬ yawˇ htaꞈ hk'a leh na daꞈ nyi le. ADRA k'oˆ ve awˬ moˍ naˉ NGO moˍ le, oˇ ve baꞈ te piˇ ve, yawˇ hui hk'a dehꞈ te leh k'oˆ keu awˬ ve hk'e k'oˆ laˇ mawˬ le, oˇ hk'e ve hk'a leh g'aꞈ na nyi le. Ca shiˍ k'oˆ saˍ laꞈ teˇ ca kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ teˇ chehˇ lo chi teˇ hk'e g'aˇ la k'o ngaˬ kaꞈ zuhꞈ e mehˍ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, bon lawˬ laˇ shaˍ shaˍ htaˆ chehˇ ve ceˇ, bon lawˬ laˇ shaˍ htaˆ chehˇ ve ceˇ mehˍ, niˆ cha, niˆ cha พรพันธ์ le. Nuˬ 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 feu laˇ kaꞈ bon a mehˍ le, yuˬ mehˆ shaiˍ hk'aˇ iˉ shehˆ caꞈ ngeh ceˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le. Bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'a zuhꞈ hk'a awˬ chehˇ leh na chehˇ ve, g'aˆ tzuhˇ hk'aˇ awˬ k'oˆ ve heˆ le, g'aˆ tzuhˇ hk'aˇ chehˇ leh na chehˇ ve k'oˆ ve heˆ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. บีบีไม่อ้วนก็ได้เว้ย te la le, อยากให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ le. A shu yawˇ to hk'a dehꞈ nyi a shaˉ piˇ mehˍ ceˇ mehˍ le. เริ่มต้นชีวิตให้ดีกว่าเดิม k'oˆ leh สวัสดีค่ะ ceˇ mehˍ le, สวัสดีค่ะ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, saˍ laꞈ ma-oˬ, ehˉ moˍ laˇ ceˇ mehˍ le, kuˬ lawˇ ma k'oˆ leh ehˉ moˍ mehˍ le, a suhˉ teˇ nyi htaˇ kaꞈ mawˬ le, a suhˉ teˇ nyi htaˇ kaꞈ mawˬ le, yaˇ ehˉ aˉ puˍ k'oˍ hk'awꞈ chehˇ a law ceˇ le. Aˉ puˍ k'oˍ hk'awꞈ kaꞈ ca nyi aˉ awˬ maˇ mawˬ, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ htaˇ kaꞈ leh aˉ puˍ k'oˍ hk'awꞈ k'awꞈ chehˇ a law k'oˆ le. Hk'e k'o hk'e bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le, hk'a บ้านหม้อ บ้านหม้อ k'oˆ leh le, บ้านหม้อ บ้านหม้อ k'oˆ ve naˍ le. บีบี k'oˆ leh hk'e รับฟังทุกคืนค่ะ ceˇ le, awˬ bon jaˇ le. Na chehˇ ve mehˍ ceˇ mehˍ le. Laˆ miˬ lu cha k'oˆ leh hk'e ขอบคุณค่ะที่ช่วยเหลือคนจนค่ะ ceˇ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ ve photo yuˬ tawˆ leh ga laˇ ve mehˍ le, chi hk'e awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e cuˬ te leh awˬ hk'e awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, รายการ chi ve yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, k'oˆ keu piˇ leh hk'e awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ga ga taˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ caˉ mawˇ teˇ g'uiˬ k'awꞈ vuiˬ leh awˬ hk'e feu laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ha ka, ha ka haꞈ ve k'oˆ a law le, ngaˬ kaꞈ baꞈ maˇ cawˬ mehˍ saˍ laꞈ ma ceˇ le. Baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, aˬ teˇ hkui ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ ha teˇ maˬ daꞈ daꞈ ve htawnˍ keu leh, oˇ haiˉ Laˇ hu yaˇ te ve hawˉ lo te keu a laˇ le, oˇ ve hawˉ lo bvuhꞈ keu a k'oˆ law k'o, hawˉ ciˉ bvuhꞈ keu a laˇ mehˍ le. Aˬ teˇ hkui, ceˇ hkui awˬ hk'e maˇ g'a htawnˍ keu sheˍ le. Aˬ teˇ hkui daꞈ jeuˉ te leh awˬ hk'e awˬ shiˍ hpaˇ kaꞈ yaˇ paˍ ehˉ hk'e le te leh keu a laˇ mehˍ le. Yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ hk'e le te oˇ hawˉ teˇ hk'aˇ lo bvuhꞈ keu a k'oˆ law k'o, hawˉ bvuhꞈ keu a chi teˇ pawˆ hk'e 60 hteˆ, i oˬ ve kaꞈ 60 hteˆ le. 60 hteˆ te leh awˬ hk'oˆ ngaˬ ve vuiˬ teh maˇ lawꞈ law k'o, ngaˬ ve kaꞈ k'awꞈ keu a le. Ngaˬ kaꞈ vuiˬ teh ve kaꞈ cawˬ le. Ngaˬ kaꞈ baꞈ maˇ cawˬ mehˍ saˍ laꞈ ma ceˇ le. ยาย่า สุขสาย k'oˆ leh ทุกๆ ความห่วงใย ขอให้พระเจ้าอวยพร ceˇ le. Teˇ g'aˇ le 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 haꞈ k'aˉ pehˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o เพลิน ehˉ tiꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e เยี่ยมมากครับ คุณพี่ดีเจสองคนครับ ceˇ le. Awˬ bon jaˇ ceˇ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, bon lawˬ daꞈ chehˇ ve shu hk'awꞈ awˬ bon te leh, shu hk'awꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. Nawˬ oˇ ve shu ve, shu Zoom ve le ID heuˆ gaˇ law k'o, hk'e shawˉ awˬ saˍ ma na hkaˇ bon ve a ciˉ liꞈ bvuhꞈ keu a piˇ mehˍ le. Shu chaˇ paw bon le. Maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui ถ่ายทอดสด te laˇ, ถ่ายทอดสด laˇ ve teˇ nyi htaˇ oˇ oˉ k'oˍ hk'oˆ le awˬ hk'oˆ Zoom ve awˬ meh le ID le leh awˬ hk'e naˍ baꞈ password loꞈ e tuˬ ve keu teh laˇ tuˬ yoˬ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ loꞈ la leh awˬ hk'e ngaˬ hui oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ loꞈ la law k'o, teˇ hkui shu k'awꞈ haꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Yoˬ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ le. Le bon loˍ kuiˬ lo loꞈ la gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le le, ngaˬ hui oˇ teˇ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ bon lawˬ kuiˬ lo loꞈ la k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ hawˉ lo ngaˬ oˇ ve ID le, ID k'oˆ ve awˬ hk'e yawˇ ve naˍ baꞈ naˉ, naˍ baꞈ loꞈ la kuiˬ oˇ ve g'a bvuhꞈ keu ve le. Hk'e te leh awˬ hawˉ k'o password le, oˇ ve g'a keu piˇ a ve le. Oˇ hk'e keu piˇ htaˇ ngaˬ oˇ ve shuˍ a laˇ mehˍ le, ngaˬ nyi g'aˇ shuˍ a laˇ le. Hk'e k'o, oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ hkaˍ ma ve yaˇ miˇ yaꞈ k'aw maˇ juˇ puiˉ ve nyiˇ hk'awꞈ, nyiˇ hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ awˬ meh saˍ laꞈ ma-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ mehˍ. Ngaˬ lehˬ mehˆ pa pa-oˬ, mehˆ pa pa-oˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ a ve le. Yawˇ awˬ meh awˬ hk'e miˬ yehˇ bon sha law le, aˬ hkaˍ yaˇ lehˉ awˬ le. Liꞈ bvuhꞈ a laˇ kaꞈ g'aw kaꞈ g'aw maˇ peuˬ law meh le, yaꞈ puiˉ le. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ leh, mehˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ te k'o, aˬ meuˍ a saˍ maˆ k'oˆ leh, saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ kaꞈ tawˇ, ngaˬ kaꞈ ngaˬ g'a tawˆ tiꞈ nyi, ngaˬ kaꞈ tawˇ teˇ nyiˇ peuˬ yaw gaˇ leh ceˇ, ngaˬ ve daꞈ puiˉ. Nawˬ tawˇ yaw gaˇ la k'o te loꞈ la le, 0892656972 chi ve htaꞈ le. Yaꞈ shawˉ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ viˉ nyi htaꞈ tawˇ yaw feu piˇ gaˇ k'oˆ laˇ ve le, ngaˬ a ciˉ k'oˆ keu laˇ mehˍ le. Ciˉ hpaw keu laˇ. Teˇ hkui shiˍ le, awˬ viˉ nyi meuˇ shaˍ chehˇ ve aꞈ tawˇ ciˉ shaˍ k'oˆ chehˇ ve le yaw le. Ngaˬ teˇ peuˬ hpaw keu laˇ mehˍ le. Maˇ meuˇ shaˍ chehˇ ve, awˬ nyi ma na nuˇ meh ve chaw htaiˇ paˉ awˬ hpaw loꞈ e leh g'a kaˇ k'o, yawˇ geh awˬ htaw a shaꞈ a tcuhˉ te k'oꞈ laꞈ k'oˆ leh k'oˆ piˇ hk'e k'oˆ leh, yawˇ awˬ viˉ ma na uiˍ shehˉ awˬ meuˇ shaˍ chehˇ ve oˇ hk'e te leh, a tcuhˉ k'oˆ piˇ a k'oˆ leh shaˍ laˇ ve yawˇ. Haˆ daꞈ mawˬ leh yawˇ a shaꞈ teꞈ a sheˍ k'o, a tcuhˉ k'awꞈ te k'awꞈ la g'a kaˇ gaˇ hk'e k'oˆ leh, yawˇ awˬ nyi ma na nuˇ a, awˬ viˉ ma meuˇ shaˍ chehˇ ve na uiˍ shehˉ meh ve. Taˇ k'o mvuhˇ hpeuꞈ shaˍ kaꞈ teꞈ tcuhˉ maˇ heˆ awˬ meh, saˍ laꞈ teˇ ca awˬ bon uiˍ jaˇ meh. Chi ve awˬ hk'e le, yawˇ tawˇ shaˍ gaˇ ve ce le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, meuˇ shaˍ awˬ chehˇ a leh, htaiˇ paˉ awˬ hpaw e a ve na nuˇ cawˬ sheˍ k'o, awˬ viˉ ma na uiˍ shehˉ meuˇ shaˍ awˬ chehˇ ve awˬ hpawˇ caꞈ uˉ le. โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 0613728646 le. Chi ve htaꞈ ciˉ te k'awꞈ la ceˇ mehˍ le. Naˍ baꞈ mehˆ 0613728646 le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi meuˇ shaˍ awˬ chehˇ a ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ awˬ hk'e chaw paˉ awˬ hpaw la leh hk'e chehˇ heꞈ la k'o hk'e, ciˉ caˉ daꞈ k'awꞈ la sheˍ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e yawˇ awˬ hk'e shu ve Facebook haꞈ yehˇ leh awˬ hk'e pawˇ tcuh ve law le. Na uiˍ ceˇ mehˍ le, na uiˍ cawˬ sheˍ k'o, awˬ viˉ ma na nuˇ shehˉ meuˇ shaˍ awˬ chehˇ a ve le. Awˬ hpawˇ hk'e caꞈ uˉ meh ve ceˇ le, oˇ ve aꞈ ciˉ te k'awꞈ la ceˇ a sheh โทรศัพท์ teˇ ngaˬ k'oˆ laˇ-oˬ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ dawˇ law k'o ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ leh awˬ hk'e 10 naˍ riˍ kaꞈ gaˬ la yuˬ law la mehˍ le. Hk'e chi pa taw leh hk'e haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e shawˉ kaꞈ kaˆ ciˉ k'awꞈ cawˬ sheˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ naˆ tsuhˇ hteˆ ve kaꞈ maˇ peuˬ sheˍ law chi pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ naꞈ uˉ te daꞈ ve k'aoˍ maˍ daꞈ ve le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi ma ceh tiˉ yoˬ hehˉ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la law le, teˇ peuˬ k'awꞈ haꞈ piˇ a shaˍ le. Hello, kaˇ laˇ? Kaˇ mehˍ, kaˇ mehˍ. Haiˬ. Ok le, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le. รายการ chi teˇ maˬ kaꞈ chi ma ceh tiˉ yuˬ hehˉ le. Hk'e k'o awˬ hk'e shawˉ peuˬ haˉ k'o awˬ hk'e maˇ cawˬ le, maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ k'o คลิป a tcuhˉ te keu laˇ dawˇ chehˇ a ve le. Shawˉ awˬ lawn k'o awˬ hk'e คลิป oˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui Zoom hk'aw le hk'aˬ hk'e te leh loꞈ e ve, Zoom hk'aˬ hk'e te hpaw ve, hk'aˬ hk'e te yehˇ ve a tcuhˉ te keu laˇ dawˇ a ve le. A ma teˇ hkui awˬ yanˇ g'a law k'o ngaˬ tcuhˉ te jawˬ a nyi shaˍ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te leh hpaw loꞈ e ve le. Oˇ ve aꞈ hk'e k'o, a ma teˇ hkui k'awꞈ te a laˇ le. Hk'e k'o hk'e naˆ tsuhˇ lawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o hk'e a ciˉ lawˬ laˇ sheˍ le. Naˆ tsuhˇ lawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o a ciˉ lawˬ laˇ sheˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e a ma teˇ hkui daꞈ ve awˬ ha htawnˍ keu a laˇ le. Ngaˬ hui baꞈ maˇ cawˬ leh awˬ hk'e meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo te keu a laˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui โทรศัพท์ k'awꞈ te loꞈ la law le teˇ g'aˇ. สวัสดีครับ Saˍ ma na hk'a bon laˇ chi. Saˍ ma na hk'a bon mehˆ, saˍ caˬ hk'a bon. Saˍ caˬ hk'a bon ngaˬ oˇ taˇ loˬ saˍ caˬ jawˇ ngaˬ e geh, saˍ caˬ jawˇ ngaˬ e geh chehˇ leh ngaˬ ve beu a ciˉ piˇ a gaˇ leh k'oˆ ma shiˉ nyi hpeuꞈ k'o saˍ caˬ jawˇ laˬ leh. Nawˬ chi k'oˆ keu piˇ a. K'oˆ keu piˇ yawˇ kaˇ laˇ, a mvuhˇ shiˉ nyi hpeuꞈ htaˇ k'awꞈ htoˆ k'oˆ laˇ ngaˬ hk'e k'o. Nawˬ maˇ heˆ yaꞈ puiˉ kaꞈ k'oˆ keu aˉ piˇ kaꞈ hpehꞈ ve maˇ te laˬ mawˬ law k'o awˬ hk'e le, nawˬ yawˇ hk'awꞈ kaꞈ chehˇ a ve, nawˬ viˉ nawˬ e le, hk'awꞈ kaꞈ chehˇ a ve hk'e te leh nawˬ ve beu โทรศัพท์ keu piˇ a, nawˬ ve awˬ meh kaꞈ le nawˬ paoˇ shehˍ ma kaꞈ. Ngaˬ na hkiˇ meh ve na hkiˇ oˇ yaꞈ awˬ hk'aˇ chehˇ ve k'oˆ piˇ a saˍ caˬ jawˇ geh laˇ. Nawˬ haˉ k'oˆ keu piˇ a, nawˬ haˉ k'oˆ keu piˇ a teˇ pa teˇ. Na hkiˇ awˬ e a. Hello. Nawˬ haˉ k'oˆ piˇ a, nawˬ e a ma k'oˆ piˇ gaˇ ve. Beu hto chi ve yoˬ, saˍ laꞈ-oˬ, beu hto chi ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ gaˇ ve ciˉ k'oˆ keu piˇ a, shu kaˇ k'o hk'e shu k'oˆ daꞈ k'ai piˇ le. Ngaˬ e a maˇ mawˬ daꞈ ve nyiˇ hk'awꞈ gaˬ leh, mawˬ daꞈ gaˇ leh k'ai kaꞈ maˇ gaˬ leh k'awꞈ hk'e te chehˇ naˍ dawˇ leh shiˍ gaˇ ve awˬ lawn hk'e te beu hto chi ve a ciˉ piˇ a, yawˇ hto laˬ piˇ k'oˆ ma yawˇ ve beu hto ngaˬ maˇ cawˬ leh le. Nawˬ e hk'awꞈ kaꞈ chehˇ ve naˉ. Ngaˬ e yaꞈ awˬ hk'aˇ chehˇ ve oˇ saˍ caˬ jawˇ geh chehˇ ve saˍ caˬ jawˇ shiˍ a na htiˇ k'oˆ piˇ a k'o na htiˇ awˬ e, oˇ ve a k'oˆ piˇ a k'oˆ piˇ a le. Hk'e k'o saˍ caˬ jawˇ chi awˬ hk'e yawˇ oˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ k'o Zoom hk'aw loꞈ la chehˇ ve le yawˇ kaꞈ. Nawˬ k'o shiˉ nyi hpeuꞈ k'o saˍ caˬ jawˇ liꞈ hkawˇ k'a ve k'oˆ paˇ ve a. Saˍ caˬ jawˇ oˇ ve liꞈ hkawˇ k'a paˍ le. Liꞈ hkawˇ k'a paˍ oˇ ve jawˇ shiˍ meh ve, jawˇ shiˍ meh ve yawˇ k'oˆ peuˬ htaˇ k'o, liꞈ hkawˇ k'a htaˇ yawˇ jawˇ shiˍ meh ve, oˇ ve saˍ jawˇ, oˇ ve caˬ jawˇ meh ve yawˇ. Hk'e k'o, oˇ ve teˇ hk'aˇ tiˉ chehˇ ve yoˬ ngaˬ e. Hk'e k'o nawˬ ve beu ngaˬ chi bvuhꞈ keu a mehˍ laˇ. Beu hto chi a ciˉ piˇ a k'oˆ piˇ a, 0897961375 le. Chi hk'e nawˬ na htiˇ meh ve laˇ-oˬ. Ngaˬ na htiˇ meh ve ngaˬ oˇ tiˇ haiˬ chehˇ ve. Tiˇ haiˬ huˍ lonˉ chehˇ ve huˍ lonˉ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ a, caˬ jawˇ k'oˆ piˇ a k'o shaˍ na htiˇ awˬ e a tawˇ yaw daꞈ gaˇ tiˉ beu chi a ciˉ piˇ a k'oˆ piˇ a le. Yawˇ hui hto laˬ piˇ k'oˆ piˇ a. Awˬ hk'e nawˬ ve beu le. Awˬ hk'e nawˬ e, nawˬ e awˬ hk'e. Na bon tiꞈ meh ve ngaˬ e na bon tiꞈ. Awˬ hk'e, awˬ hk'e, 0989761376 law le. Tuˬ nyi a k'aw hiˉ k'aw shiˍ hkawꞈ teˇ shehˆ shiˍ ngaˇ le chi ve awˬ hk'e. Nawˬ na htiˇ awˬ e yaꞈ tcuhˉ piˇ a ceh mehˍ le, saˍ caˬ jawˇ na law k'o, saˍ caˬ jawˇ maˇ na law k'o, saˍ caˬ jawˇ hk'a ve chaw teˇ hpaˍ na law k'o, awˬ bon te leh awˬ hk'e, na htiˇ awˬ e a le, na htiˇ awˬ e awˬ hk'e, na htiˇ awˬ e yaꞈ tcuhˉ piˇ a ceh mehˍ le, beu โทรศัพท์ naˍ baꞈ, tuˬ nyi a k'aw hiˉ k'aw shiˍ hkawꞈ teˇ shehˆ shiˍ ngaˇ le chi ve a ciˉ yuˬ piˇ a ceh mehˍ le, saˍ caˬ jawˇ a yawˇ e, yawˇ e a yawˇ yaˇ miˇ jeh te k'awꞈ la piˇ ceh le, awˬ bon jaˇ mehˍ oˇ hk'e k'o, k'oˆ keu piˇ a ve yoˬ. Awˬ hk'e, hk'e. Awˬ hk'e le ngaˬ hui yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e ngaˇ nyi hpeuꞈ te leh awˬ hk'e chaw tawˇ shaˍ paˍ kaꞈ maˇ law mehˍ le hk'e k'o awˬ hk'e, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e, โทรศัพท์ te loꞈ la kaꞈ maˇ law a ciˉ law k'o ngaˬ nyi a kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ a ciˉ loꞈ la ve a ciˉ nehˬ leh leh le hk'e k'o, kanˉ te kaꞈ maˇ peuˬ sheˍ ve hk'a caweh huiˍ ve le, yaꞈ nyi teˇ nyi yaꞈ shawˉ kaꞈ taˍ hkehˍ vaˇ ve teˇ hkui kaꞈ maˇ peuˬ sheˍ. Chi pa taw leh, yaꞈ puiˉ g'a jehˇ yaˇ gaˬ hehˉ le, laiˉ g'a kaꞈ shaꞈ meuˇ kaꞈ k'aoˍ hehˉ. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le, โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, shawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ le, shawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ bon jaˇ mehˍ le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ le, shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ g'a mi la piˇ sheˍ le. Awˬ bon jaˇ, สวัสดีครับ